Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae yawzeu baw lafkhoer arlawq dawqshawq puq ma de arlawq. Jawrnan jawr tiq navngae mir yawjawr navluf lafkhoer bae khawf ngaq nae-aer tiqkawv lof-aer arlawq, Miqyaer dawqkhawq bae arlawq yajawr geuf lar-eu aryamq pyeuf mae arlawq nyir deuq. Nymr lafkhoer bae arlawq nyir deuq arlawq, nymr lafkhoer nar kofshuif lafkhoer jawrluf nga nae arlawq, kofshuif lafkhoer bae keuvlar-euq teu lawr nyir deuq arlawq. Teumirnae nan nae iqnan nar วันที่ jeq nga, วันที่ 8 paq arlawq nga nae noeqtaq maqlaeq nar. Teumirnae nan lafkhoer bae arlawq kofshuif keuvlar-euq lof-aer aqdui ha yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq yatanq puq dzeur ma laq arlawq. Yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq yatanq puq dzeur ma laq laer aernar, garkawv yawshuif maqsiq lawr. Tiqghaq paq nar gharduq nar khawf, garkawv yawshuif yatanq puq arlawq maqnga nar khawf, tiqghaq paq nar gharduq nar khawf, yawmuiq jeq arlawq teumirnae nan lafkhoer bae yatanq puq laer khawf jav nga nae arlawq nyir deuq arlawq. Ghawqmya ghaq-eu garkawv khawf yagaq ma arlawq. Jarlif tsawrjaq deuq khawf irkhanr ghof ir-eu khawf, aqyawf ha irkhanr yaghof ir-euq teu arlawq teumirnae nan lafkhoer bi taeqnaeq nga nae lawq. Irkhanr yaghof ir-euq gar aqyawf ha ghawqmya jeq arlawq yawshuif shuif-aer za nga arlawq. Yawfjir nae-aer shawq yawshawq taf-eu maqaer arlawq, yawqpov navluf arlawq yawqpov yawq of ir-eu navmaqtser arlawq teupov ghof ir-awr nae aqcawq yawshawq taf khoer cawq muiq jeq nya laer lawr. Ghawqmya ghaq khawf kharngeur jeq tanqpuq mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf khawf kofshuif lafkhoer bae aqgeu dzer jeq tanqpuq le laer khawf ghaq bif naeq nya mae de arlawq. Maqmuiq-eu jeq tanqpuq nar khawf, or ngar garkawv tanqpuq nya, yawdoer shaq-eu garkawv nya laer aernar khawf guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Aqdui ha guiqlanq sharcaw naeq ma. Ok nyir deuq arlawq, oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae tersar gaqlar myaer lor arlawq. Oekeuv dzeur nar khawf dawqshawq puq le nya mae de. Narhaq-eu dawq jav nar khawf narhaq dawq khoer bofdav naeqlaf nya mae arlawq. Aerkhof dawq jav nar khawf aerkhof naeq ma nar, taef maqngeur guiqlanq sharcaw jeq khoer jav nar khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf laer bofdav naeqlaf nya mae de aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf bae arlawq, jawr paq nga ghaq tiqjeq bifnaeq mawf mir-a arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf tanqpuq luf-eu jeq-anr bae arlawq Miqyaer lafkhoer yawmuiq jeq dovlar mae laer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Aqdui ha-euq daefzir yawqghaq navluf tanqpuq jeq khoer maqdur ler mir-a lawr. Aqgeu jeq tanqpuq luf maqsiq arlawq. Aerkhawf janr ma arlawq. Miqyaer yawmuiq jeq khoer bidov lar taef-a laer janr ma de arlawq. Ok dawqshawq puq ma, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae dawqshawq puq ma. Oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae dawqshawq puq ma de arlawq. Aqdui gar tiqghaq oekeuv dzeur nga de arlawq. Ok aqnyir deuq arlawq, oekeuv dzeur nar arlawq, puq le-awr nae maqngeur nar khawf aqbar khawf toeqdav naeqlaf nya mae de arlawq. Yawqpov navluf lof-aer lawr. Nar nymrcif gharduq nar aqnyir deuq arlawq, nymrcif garkawv aqdui ha yajawr geuf-eu garkawv khoer nar khawf yawdoer muiq-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae de arlawq. Aqdui ha saqlor arjeq nae bof-eu pardmq lafkhoer bae jawrgeuf luf siq arlawq. Jawrdeuv 35 deuv 36 deuv jav gar aqdui ha nymrcif nar jawrdeuv 29, 30 arlawq, 30 bae anr ler nga nae arlawq. Nar teumirnae ghawqmya deuv maqpar dzer lar mae arlawq, jir keuv lar mae de arlawq. Nar aqdui ha yawqghaq navluf bae arlawq nymrcif arlawq tiqkawv lof-aer bi jawrgeuf mawf-eu garkawv khoer nar, yarnoeq caev-eu garkawv pyeuf-a nyir deuq arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf tiqjeq dzaq maqngeur nar khawf tiqjeq arlawq yarnoeq caev-eu aryamq jav mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha garkawv kawv ma teunar huiq maqngeur nga laer lawr. Aerkhawf garkawv kawv ma khawf jav taef arlawq. Aqdui ha daefzir lafkhoer bae tiqjeq maqngeur nar khawf tiqjeq yarnoeq caev-eu aryamq jav lar mae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha bae bi hawgeuf-awr nae bi jawrgeuf-eu pardmq arlawq maqngeur nar khawf jawrdeuv tiqdeuv yawdoer muiq-eu jawrdeuv tiqdeuv pyeuf mae. Aqdui ha yarnoeq caev ngae, Miqyaer sharnoeq la laer aqdui ha bae maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae de nymrcif garkawv nar lawr. Ok, oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae arlawq dawqcawq tiqpov par pu maqsiq arlawq. Oekeuv dzeur nar guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav naeqlaf nya mae nar, aqjeq narhaq-eu dawq jav nya laer khawf bofdav naeqlaf nya mae de aqnyir deuq arlawq. Aqshoe danqbae ngae oe ngae yaef aer-eu lof-aer, teumya nan lafkhoer arlawq kofshuif teumya nan lafkhoer bae aqgeu dzer jeq tanqpuq le laer khawf ghaq bifnaeq laf nya mae de arlawq. Maqngeur nar yawdoer shaq-eu garkawv tanqpuq nya le laer bofdav naeqlaf-awr nae guiqlanq sharcaw khawf jav ma arlawq. Nar teumirnae guiqlanq bi sharcaw mawf nar khawf bofdav naeqlaf nya mae laer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ok, aqnyir deuq arlawq aqdui ha aryamq maqbi smq ir gharduq aqdui ha dawqshar tiqbymr arlawq, aqdui ha narhaq ler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer parmawr dzoer lar ma arlawq. Nymr pov nar aqdui ha aryamq maqbi smq ir gharduq tiqjeq sar tiqjeq mr davlef ma laer arlawq aer naeq-eu jeq pyeuf ma de arlawq. Tsawrtuiq sar nar ngae, tiqjeq-anr byav-awr nae ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae ciqpoer ciqgawr nae ciqhuiq ciqmanr ma. Yeqsur, ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf. Nawq taef ciqgawr nae ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanq ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Aqmeq. Arlawr nyirdeuq lawr, taqshar taqbymr, aqdui ha narhaq pov narhaq laf lavluf taqshar pyeuf mae. Arlawr ngar armyan pov narhaq khawf arlawr, yawshuif sheuq-aer ghae-eu dawqshar pyeuf mir-a. Arlawr dzeurlaf-euq 2023 khof-eu bae ngar ghaq yurgeuf-eu dawqshar pyeuf mae nar, jeqneuq khof nar khawf 2024 khof-anr ler mae lawr, ngar khawf ghaq yurgeuf-eu arlawr, dawqshar tiqbymr par pyeufluf maqsiq arlawr nar, aerkhawf jeqneuq khof-eu lafkhoer bae dawqshar aqgeu bymr arlawr, Miqyaer ngaq bae aqgeu bymr bifnaeq laf nga laer ngar povluf-eu dawqshar tiqbymr povluf ghae ma arlawr nyirdeuq arlawr. Nar dawqshar khoer bymr aer-eu lof-aer arlawr, Aqmiqyaer aqdui ha-euq lafkhoer bae arlawr, nuima lafkhoer bae khawf arlawr, nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer bae mawrlar-eu jeq-anr taef-aer maqngeur-eu arlawr, lafnyir paw mawrlar-eu gar khawf maqngeur-eu, aerkhawf lafkhoer paw keuvni aqdir aqmar-aer nuima lafkhoer bae aqjox-aer nuima taq nga, aqjeq aqjox ghae la laer khoergar keuvni haw-awr nae aqdui ha bae hageuf naeqlaf-eu jeq pyeuf mae arlawr. Nar ghawqmya pov aqdui ha lafnyir paw taef-aer haw-eu baqda mirnae aqdui ha maeqhu paw arlawr, maqhaw maqhaw mawrnya maeqhu paw maqir ganr nya mir-a lawr, arlawq, mawrlar-eu jeq jawqlawr jawrlar pyeuflar-eu jeq khoer baqda mirnae, aqdui ha-anr bae lavnaq lar, aqdui ha-anr bae nuicaev yabiq ngae tiqjawr jawqlawr jawrlawr pyeuflar-eu jeq khoer-anr bae khawr nae noeqcaev-euq khawf jav nga, arlawq. Nar nymrcif aqdui ha yajawr geuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae khawf mawrlar-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae, arlawq. Aqdui ha noeqcaev ngae tiqjawr, tiqjeqpaq mr-eu laer maqngeur nar khawf tiqjeqpaq janr-eu laer yanoeqcaev ngae tiqjawr, jawqlawr jawrlawr-anr bae haw-awr nae noeqcaev-eu laf maqngeur nar khawf, tsergeuf-awr nae noeqcaev-eu jeq pyeufle laqhaq laer nymrcif khawf mawrlar-eu, arlawq, garkawv tiqkawv pyeuf mae de, arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yanoeqcaev-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha noeqcaev-eu tsaq ngar laf, ngar noeqcaev luf-eu teu maqtsaq nar khawf aqgeujeq yapar laf laer tiqkawv lof-aer hawgeuf-awr nae dzawgeuf-eu aryamq pyeuf mae, arlawq. Ok, nar, dawqshawq puq ma de jeq, arlawq, dawqshawq puq ma, Happy New Year laer khawf bofnaeq laf nga de, arlawq, Happy New Year de, arlawq. Ghawqmya ghaq-eu bae, arlawq, ngar khawf, arlawq, Happy New Year laer khawf maqaer naeq, arlawq, Facebook lafkhoer bae lawr nar, maqbof keuv coer mirnae lawr, ghawqmya ghaq jawr mirnae lawr nar, teu maqbof naeq-aq, arlawq, ngaq-euq yawqjir lafkhoer bae, arlawq, teu mya ghaq bof naeq taef, arlawq, nar ghawqmya ghaq bae maqbof keuv naeq-aq, arlawq. Ok, nar dawqshawq puq ma de, arlawq, oekeuv dzeur-eu yawqnavluf bae dawqshawq puq ma, arlawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav naeqlaf nya mae de, arlawq, nymr arsaq saqlaer ngae khawf guiqlanq sharcaw jeq khoer javluf maqsiq, arlawq. Aqmeq laer khawf bof naeqlaf nga, arlawq. Ok, aqmeq de, arlawq. Ok, tawrma aqyuif nyir dawq, arlawq, aryamq maqbi smq ir-eu gharduq, aqdui ha tiqjeq saer tiqjeq, arlawq, maeqhu paw haw tsafle ma, arlawq, maeqhu paw ir ghae ma de, arlawq, aqcawq bae maqpar dawq ma de, arlawq. Ok, arlawq, aqdui ha teugar tiqjeq bof le nga, arlawq. Ngeur mir-a de, saqlaq-eu de jeq ghaq zalar mir-a de jeq, arlawq, guiqlanq huiqma de, arlawq, ngeur mir-a laer khawf bof naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma, arlawq. Ok, maeqhu paw haw tsaf ghae ma, arlawq, nyir dawq. Aqdui ha jawrdeuv 30 lafkhoer bae jawr-aq, arlawq, aqduimaf nar aerkhawf mirnan jawr, arlawq, aqdui ha jawrdeuv 29, arlawq, mirnan jawr maqoe nga, arlawq, ngeur nya mirnan jawr nar maqngeur, irbaq jawr, arlawq. Jawrdeuv 29 lafkhoer bae, arlawq, jeqnan paw arcuiv cuiv dzaeqlar, arlawq. Teukawv lafkhoer bae aqdui ha arcuiv cuiv dzardziv dziv khof ma, nyir dawq, arlawq. Jawrdeuv 29 lafkhoer bae baqmaf cawq gmr-awr gar yawhuiq mr-eu garkawv pyeuf-a, arlawq, nyir dawq. Baqmaf cawq gmr nya-eu tsawrhaq-anr bae ngar myavnav naf nya, arlawq, nyir dawq, arlawq, aqyawf ha-anr bae myavnav naf nya, aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf ha aqcawq bae cawq gmr nya-awr nae cawqcawq taf nya-euq mirnae ngar myavnav naf nya, arlawq, ngaq gharduq nar tov hmq bae teq nya, arlawq, yawqha yawqha-euq โลกส่วนตัว laer toer ya yawmyaq nya ngaq gharduq nar, nyir dawq, arlawq, nar teumirnae aqcawq nae cawqcawq taf mawf mir-a de, arlawq, aerkhawf aqcawq nae cawqcawq taf ir ngae tiqjawr, aqjox-aer paq nga maqkeuq ler nya tiqjeq jav le, arlawq, maqkeuq ler nya tiqjeq jav-aer khoernar, aqjox-aer aerpaq ghae maqsiq, arlawq, aqcawq garkawv, aqcawq garkawv tiqkawv taef-aer ja ghae nae, arlawq, aerkhawf dawq ngaeq-eu maqnya mirnae maqsiq maqngeur nar khawf, saevdzeuf khoer mrdov lef-eu khoer, arlawq, maqtsaq maqnya mirnae maqsiq, arlawq, ngar ngaeq-eu aryamq keuvlar nar, tiqcur saqni ghae jeq-a le, arlawq, nar teumirnae aqcawq nae cawq maqcawq taf nya-eu, arlawq, tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nga laer mawrlar nya, arlawq, yawqha yawqha lawr. Aqcawq garkawv tiqkawv ngaeq gar nae aqcawq uirluf gar lawr, nar ngar uir-awr nae ngar ngaeq iq nar khawf tiqcur saqni ghae ir-a le, arlawq, aqcawq ha nae ngaeq luf-eu khoer hmq nae maqtsaq ler lof-aer maqngeur nar khawf, ngar ngaeqdov lef-eu khoer, mrdov lef-eu sardov lef-eu saevdzeuf khoer hmq lawr maqtsaq ler-euq lof-aer taef tiqjeq ghae lar le, arlawq, nar teumirnae aqcawq-anr bae cawqcawq taf nya-eu khoer bae, arlawq, myavnav nav nya, arlawq, ngaq gharduq nar, aqcawq nae cawqcawq taf nya nar ngaeq-aer, cawqcawq taf nya nar ngaeq-aer gar yawhuiq khoer mrdov lef nya nga, nyir dawq, arlawq, nar, aqdui ha-euq saqlaq lor arjeq, arlawq, yaerdawq khawf nymr jawr saqlaq lor arjeq khawf mawrlar mae, arlawq, aqyawf cawqcawq taf-eu khoer, nuinanq nuiyu taq-awr nae aqcawq nae cawqcawq taf-eu, aqcawq nae gar mr taf-eu khoer yawnya, arlawq, nar teu baqda mirnae ghawqmya jeq aqyawf mrler ghae ngae tiqjawr aqyawf-anr bae cawba-eu, aqyawf-anr bae cantae-eu tsawrhaq yawmyaq, arlawq, aqyawf aqcawq-anr bae nuima canler nya, aqcawq-anr bae nuima ghaq, arlawq, nuima gheu nya mirnae lawr, aqcawq nae cawqcawq taf nya-euq baqda mirnae, arlawq, ghawqmya jeq aqyawf mrler ghae ngae tiqjawr aqyawf bae cawba-eu yawmyaq ghaq jawr-aq, arlawq. Ok, nymrcif gharduq nyir dawq, aqdui ha cawqcawq taf-eu garkawv nae mirnan mir-a irbaq jawr lawr, aqdui ha yawqkhawq mawr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu mirtsaq-euq gar mrzaq laer yawma ma nyiq jeq mawrlar nya ngaq gharduq aer ma, arlawq. Mirtsaq-euq gar mrzaq aernar khawf Miqyaer gar mr-eu paw maqngeur, arlawq. Aerkhawf mirtsaq-euq aer ma, mirtsaq-euq gar mrzaq aer ma. Aqgeu jeq jeqghaq jeqghaq khav maqaer maqngeur nar khawf, aqyuif aqtsu geuf-eu maqaer arlawq, mirtsaq-euq paw de arlawq. Nar Miqyaer-euq gar mrzaq laer khawf nyiq gar mawrlar nga. Aerkhawf teu nyiq jeq luf arlawq, tiq ghaq tirghaq cawq yawcawq gmr nya nga laer maeqnaeq laf-euq aqbar pyeuf-a arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, mirtsaq-euq gar mrzaq khawf arlawq, guiqlanq saflar paw tafler-awr nae arlawq, Miqyaer-euq gar mrzaq-anr nae bae arlawq, ghaq ya yurgeuf arlawq, aryamq jav. Nar Miqyaer-euq gar mrzaq khawf mirtsaq-euq gar mrzaq nae arlawq, cawba-awr nae arlawq, ghaq caw bif-eu arlawq, nar damqnaeq-eu gar khawf loq-a arlawq. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq teu nyiq jeq teu arlawq, tiq ghaq tirghaq loq nga laer mawrlar-eu aqbar pyeuf-eu garkawv-aq. Nar teugar lafkhoer bae mawrlar-eu arlawq, yawjeq majeq garkawv nae ciqcaev taq nar, Sanqpaq Sawrluv hawr-eu arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Saqmeuqlav-anr bae ciqcaev taq-euq aqbar pyeuf-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Saqmeuqlav teu aqyawf yangaeq-eu yamq keuvlar nar, aqyawf yangaeq-eu artiv bawlar nar khawf, yangaeq peuq-a. Sanqpaq Sawrluv sanqpaq pyeuf nga laer aqyawf guvguv-aer maqjawr ni Miqyaer nae khaerlaf-eu dawq khoer ngaeq peuq-a arlawq. Teumirnae aqdui ha khawf ghawqmya pov aqdui ha Miqyaer-euq gar mr-eu khoer khawf, Miqyaer gar maqmr-eu tsawrhaq nae cawq yawcawq taf ngae tiqjawr, tsaq-eu dawq maqngeur nar khawf Miqyaer nae ngaeq-euq dawq khoer aqdui ha yangaeq peuq nga, yajawr geuf nga laer mawrlar-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae nar, ghaq yawkhav-aer arlawq yurgeuf-eu garkawv tiqkawv nar, Sanqpaq Sawrluv teu aqnyir deuq arlawq, aqyawf mrlaeq lar ngae khawf, yawlaeq nga de laer Saqmeuqlav arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Saqmeuqlav teu ngaeq peuq nga. Aerkhawf, aqyawf-euq dawq maqngeur nga lawr, Miqyaer nae bif-eu dawq pyeuf nga lawr. Ghawqmya pov aqdui ha siqja jir piluf mirnae, aqdui ha yangaeq-eu yamq tsaqlar ngae tiqjawr aqdui ha guv mir-a lawr. Maqngeur nar khawf ngaeq-eu aryamq keuvlar nar, nuima baw-eu lafkhoer ngaeq mir-a lawr, gaq-eu lafkhoer maqngeur. Nar teumirnae aqdui ha ghoer-eu gaq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu aer-eu teu dawq khoer Kalizaq-euq lafkhoer bae yabi myaqlar nga arlawq. Khoerngae taf-aer ciqcaev nar khawf myaqlar mae arlawq. Aerkhawf aqdui ha teunav maqsher yamyaqlar-eu aqbar mawrlar arlawq. Tiqpov nar aqdui ha yangaeq lar ngae nuima bawr nae ngaeq-eu pyaer dzaq-eu cae dzaq-eu jeq aqbar taef dovlar mir-a lawr. Aerkhawf Miqyaer aqdui ha bae maeqluf-eu khoer nar, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu aqyawf-anr bae gaq-eu khoer hmq bisiq le-eu arlawq. Nar teugar aqdui ha dzawgeuf-eu dzeurlaf-eu arlawq nyiq jawr garkawv khawf teugar bae tafler mae arlawq. Nar arsaq saq-eu caev arlawq teugar bae arlawq, kof kawv tiqkawv teu arsaq saq nga arlawq nyir deuq arlawq aqdui ha maqhaw jir ni arlawq arsaq saq taq-euq dzeurlar taq-euq lawr. Nar teumirnae aqdui ha aqjeq khawf ir ma. Aqgeu jeq laer aer nga aernar, mirtsaq-euq gar mrzaq naeq-aer Miqyaer-euq gar mrzaq mrtaf-eu arlawq. Teumirnae mawrlar-eu khoernar, Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu mirtsaq-euq gar mrzaq khoer, tiq ghaq tirghaq loq nga, tiq ghaq tirghaq yaghoe nga, tiq ghaq tirghaq maeqbawq gmr nae yamr caf nga, yamr dav nga laer teugar nae mawrlar-eu aqbar pyeuf mae arlawq. Tiq lafkhoer arlawq, tiq lafkhoer nar aqjox aertaq nga aernar, Miqyaer-euq gar mrzaq, Miqyaer nae kur-euq mirnae mr-eu ma laer siqduq-awr, mirtsaq-euq gar mrzaq naeq-aer nuima zifdan ni yamr taf nya-eu mae arlawq. Miqyaer-euq gar mrzaq teu yawqhar yawqha tiqtiv yasiq duq taq nga. Miqyaer nae kur-euq mae, Miqyaer ngaq bae kur-euq mae, Miqyaer nawq bae kur-euq mae laer yawqhar yawqha teu yawduq lavbaw nya nyir deuq arlawq. Nar Miqyaer nae kur-euq lof-aer, Miqyaer nae khaer-euq laer, Miqyaer nae kurlef-euq lof-aer, mirtsaq-euq gar mrzaq deuq nae khawf cawqyawf cawqtaf nya nga. Ngar arlawq iqnan sharnoeq ma arlawq, ya teu gui ngae tiqjawr, ngar cawqcawq taf-eu maqnya mirnae lawq, aqcawq nae cawqcawq taf-eu maqnya mirnae, aqjox-aer zanr paq nga, aqcawq nae cawqyawf cawqtaf-a nae, aqcawq-euq nuima canrni aqcawq-eu bae aqjox-aer paq nga cawqcawq taf-eu khoer hmq arlawq, yawmuiq muiq-aer cawqcawq nyani gharduq aqjox-aer zanr paq nga laer Miqyaer bae yawkhav narhaq ma arlawq. Nar Miqyaer bae par narhaq siq arlawq. Miqyaer-awr laer, nawr ngaq bae maqmar dir kur-euq teu aqjeq gharduq zmq laer kur-eq lawr. Nar teumya dawq narhaq ma arlawq. Aerkhawf tiqjeq arlawq, ghawqmya dawq nmr, ghawqmya dawq narhaq lof-aer dawqtawvluf nmr, aerkhawf dawq nmr maqza nga siq lawr. Aerkhawf tiqdawq khoer nmr, Miqyaer nae kur-eu khoer hmq siqduq taq laer lawr. Tmq arlawq, tmq aernaeq laf-eu tiqdawq pyeuf mae arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, kharnov teugar deuq of paw par mawrlar siq. Miqyaer-euq gar mrzaq teu, mirtsaq-euq gar mrzaq naeq-aer myavnav nav laer, nar mirtsaq-euq gar mrzaq teu khawf Miqyaer-euq gar mrzaq naeq myavnav nav laer lawr. Nar teumirnae Miqyaer maeq-euq khoernar myavnav taq nar, tiq ghaq tirghaq myavnav taq nar, aerkhawf maeqbawq gmr nae tiqkawv lof-aer mrcaf laer Miqyaer aqdui ha bae maeqnaeq laf gar kharnov ba yamawr lar mae arlawq. Dawqcawq puq ma de arlawq, ghawqmya ghaq oekeuv dzeur nae arlawq, ghawqmya dawq bofnaeq laf nga arlawq. Maqya ngar maqya gui nar khawf iqbax sanrpyaeq ma de arlawq. Teu hmq arlawq, teu hmq yurdav nar teu nae sanqbof maqmawr lar le arlawq, nar teumirnae maqya gui-a arlawq. Aqjeq laer bof laf ngaq aernar, poeq-eu zaqguq-or laejae-awq jeq arlawq. Mr ghae-awq de jeq, yawmuiq mir-a, ghaq za duidui lar mir-a de jeq, Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifluf-ur de jeq arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq, yawqha navluf arlawq, guiqlanq huiqma de yuf-eu de arlawq, aryuif maqsiq arlawq, teu nae arbar maqmawr lar nya arlawq. Tov-aer bofnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma arlawq, ghaq za lar mir-a arlawq. Guiqlanq pyeuf nya laer lawq siqlar mirnae, ngaq ha mrluf-eu teu khawf, aqjox paq nga mr-eu khoer arlawq, yawnghaef maqngeur nya laer ghaq anrlar nya arlawq. Guiqlanq huiqma de yuf-eu de arlawq, nawr ghaq bifnaeq laf mirnae Miqyaer-euq guiqlanq khawf nawq khoertav keuvle luf-ur laer khawf dawq bif ma de arlawq. Oke, maeqhu paw irtsaq ma nyi dawq arlawq. Nyiq kawv tiqkawv khoer nar aqjeq laer aer nga aernar, Miqyaer-euq gar mrzaq, maeqhu huq-awr mirtsaq-euq gar mrzaq naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq-awr yamr taf mae arlawq. Teugar teudawq lafkhoer bae mawrlar-eu tiqjeq khoer nar, Miqyaer-euq gar mrzaq khoer jeqhu huq-awr nae mirtsaq-euq gar mrzaq naeq-aer cawq yawshawq taf ir nga laer mawrlar-eu aqbar tiqbar pyeuf nya arlawq. Mirtsaq-euq gar mrzaq nar khawf ghawqmya pov arlawq nyi dawq arlawq. Aqjox-aer mawrlar nga aernar, aqyawf ha nar Miqyaer nae bifnaeq-euq lafsawq khoer nar, mr sar-eu paw khoer nga lawr. Teumirnae ghawqmya pov arlawq, ghawqmya pov ghawqmya jeq khoer maqghov shaw-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq gar mrzaq teu jeqhu yahuq nga arlawq. Jeqhu yahuq aer khoer nar, aqyawf naeq-aer dawqshawq puq ler, aqyawf naeq-aer cawq yawshawq taf ir, aqyawf naeq-aer aryamq arlawq, aryamq khoer yatanq sar ir-eu, aryamq yawzmq ir-eu arbar khoer mawrlar nya arlawq. Ngar Kalizaq armur tiq mur bae noeqmawr mawrlar nya arlawq nyi dawq lawr. Kalizaq armur khoer mur nar, aqgeujeq laer maqsiq ngar maqnoeq taq nya arlawq tsawrmyanr khoer. Aerkhawf ngar dzeurlaf-euq marti 30 ngae nae arlawq kov shuif lof ngae ngar Kalizaq armur teu mur bae teugar ir-awr nae teugar kov shuif ya lof ir-eu arlawq. Ngaq cawq nar teugar aqyawf saqlaq arlawq saqlaq geuf-awr nae purlar saq aqkav keuv pyeufluf nga arlawq. Saqlaq maqjawr mirnae aqyawf tiqhaeq kov siq lafkhoer jawr-eu aryamq pyeuf nga. Nar teumirnae ngar aqyawf jawrgar ir-awr nae aryamq ya zmq ir-eu arlawq Kalizaq armur khoer mur bae. Nar Kalizaq armur khoer mur bae ya ir ngae tiqjawr aqyuif nyir dawq ngaq nae arlawq Kalizaq armur teu mur ir-awr nae aqyawf ha nae ngaeq-eu dawq khoer bae noeqmawr lar nya. Aqjeq laer noeqmawr ir nya nga, noeqmawr nga aernar, aqyawf tiqdawq aer-a nyir dawq arlawq. Heugar jawr-eu baqtaq pyeuf nga, Kalizaq khoer mur-euq baqtaq arlawq. Kalizaq armur khoer mur nar aqgeujeq Kalizaq armur laer kur maqsiq. Aerkhawf maermawr jav nyir dawq arlawq. Maermawr nar, teurtae paw le jeq-awr nae, muqbar maermawr laer kur-eu khoer lawr. Kalizaq armur khoer mur bae nae aryamq yawzmq taf ir gar noeqmawr nya arlawq. Aqyawf Kalizaq armur nar aqgeujeq laer kur maqsiq arlawq. Aerkhawf baqtaq nae ngaeq-eu dawq-anr bae noeqmawr nya. Baqtaq khoer aqyawf nar arpyar jav nga nyir dawq arlawq. Baqtaq nar Kalizaq armur bae aqyuif geuf-awr nae sheuqghae luf-eu ghaq lawr. Aqyawf ha arpyar aqgeujeq laer jav nga aernar, aqyawf ha uqduq tanqnymr tsov laer arpyar jav jeq arlawq. Nar aqyawf ha nae uqduq tanqnymr tsov laer arpyar jav khoer hmq arlav bafni arpyar daqtaq nga. Arlav bafni arpyar daqtaq lof-aer aqyawf ha nar ngaq khof laer arpyar daqtaq jeq. Ngaq khof laer arpyar daqtaq khoer, tsuqneuq khof nar smr khof anrler taef nga. Smr khof anrler-awr nae aqyawf ha haeq lawr, teu khof lafkhoer bae tsov ma laer, tsov ma laer arpyar daqtaq dzeur nga. Tsuqneuq khof nae danqbae ma laer lawr, tsuqneuq khof nae danqbae ma laer arpyar daqtaq dzeur nga. Nar mawrlar-eu khoer aqgeujeq mawrlar nga aernar, arlav baf laer arpyar daqtaq khoer hmq aqyawf ha Kalizaq yawkaq arlawq. Tiqkawv lof-aer tiqghaq arcuiv arcuiv kharjav-eu lof-aer nuima keuv-eu lafkhoer nae, lav oe-awr nae arlawq dovlar-euq pyur pyeuf nga. Aqcawq nae damqnaeq-eu arlawq aqyawf gar yaw bae sar sar-aer tov-aer-eu pyur maqngeur nga. Aerkhawf aqyawf ha Kalizaq yawkaq arlawq Kalizaq armur yawkaq khoer jeqhmq-awr nae dovlar-euq pyur pyeuf-a. Nar baqtaq teughaq nae arlawq aqyuif geuf-awr nae sheuqghae-eu teughaq-euq dawq tiqdawq khoer noeqmawr lar khoer nae, aqyawf-aq pyur-eu garkawv siqdaq jir-eu paw-eu pyur-eu khoer-aq, aqyawf temtir pov uiq ma jeq arlawq, temtir pov taq luf ma jeq arlawq, temtir pov taq-aer khoer nae Kalizaq armur bae javlar ni gharduq pov arlawq, laejae luf ma laejae arlawq. Aqjeq aqjox-aer janr nga aernar, aqyawf ha nar lawrbawq yar khawf yeur taq de arlawq, Kalizaq armur-euq lawrbawq yar yeur-awr nae, aqyawf ha tiqkawv lof-aer janr nga nyir-deuq arlawq. Aqyawf ha khar ghae nya lof-aer aqyawf ha nar povluf nga arlawq. Aerkhawf aqyawf ha aer-eu tiqdawq khoer nar, shiqshaq jir paw tafler-awr nae arlawq, saqlaq-anr co paw maqaer, aqyawf ha bawqdawv tov-awr nae laeqhmq luf ma jeq arlawq. Aerkhawf aqyawf ha loq-eu khoer nar, saqlaq loq nya laer nga. Ghawqmya khof byanlar maqjav, aqyawf ha saqlaq maqjawr-eu arlawq. Saqlaq maqjawr-eu ghawqmya khof byanlar ma nar, nuinyir nyir mir laf aernar khawf nuinyir nyir lar mir-a jeq arlawq. Tiqpov nar saqlaq maqjawr nga laer aer ngae tiqjawr nuinyir nyir lar nya laer aer mae. Aerkhawf aqyawf aer-eu tiqdawq khoer nar, aqyawf mrnya-eu khoer nar, laeqhmq-eu khoer nga arlawq. Shiqjir paw arlawq, uqduq tanqnymr tsov pyur lof-eu maqaer teu aqyawf ha laeqhmq-eu teu, teujeq dzaq paw nar aqyawf ha เต็มที่ laeqhmq taq ma jeq. Aerkhawf guiqlanq saflar paw tafler-awr nae, Kalizaq armur cu-eu zanrdzanr-eu teu hmq arlawq, aqyawf ha loq nya laer-a arlawq. Nar, aqgeujeq laer aer keuv nga aernar, aqyawf tiqjeq mawrlar khoer nar, aqyawf bir aqyawf yawqhar yawqha aqsur ghaq le laer siqduq taq khoer lawr. Zanr bae tafler-awr nae aqyawf maqtoeq civ nya nya laer lawr, saqlaq-anr bae aryamq yabif nga laer aqyawf ha aer-a arlawq. Aqjox-aer lawrkhawf, zanr zanr-eu garkawv tafler-awr nae aqyawf aqjox-aer khawf maqzanr laer aer nga. Aqyawf aryamq teu tiv-anr bae zataq maqngeur mirnae laer lawr. Nar mawrlar-eu aqbar khoer nar, aqyawf yawqhar yawqha teu, teu tiv-anr jawr nga laer nar, Miqyaer arlawq guiqlanq saflar paw mr-eu tsawrhaq teu tiqghaq loq nga laer aqyawf yawqhar yawqha teu siqduq taq-euq aqbar khoer mawrlar nya arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqsur yagui-euq teu kawv-anr nae tafler-awr nae, Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu mirtsaq-euq gar mrzaq teu, yawpaq nga yawqha yawqha geurni Miqyaer laeqhmq taq-euq yawqha yawqha jawrduq pyeuf nga lawr. Aerkhawf tiqkawv lof-aer maeqbawq gmlar tiqkawv lof-aer yamr lar-eu aqbar khoer mawrlar nga laer aer-eu jeq pyeuf-eu arlawq. Aqdui ha sanqpaq Sawrluv hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Sawrlavmoq, Sawrlavmoq jeq iqbax sarpyaeq ma, Saqmeuqlav arlawq, Miqyaer gharduq Saqmeuqlav teu, Miqyaer-euq arlawq zanrdzanr-eu tafler-awr nae, arlawq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Saqmeuqlav yamr nga. Nar sanqpaq geuf-awr nae dzoeqdzaq mr-eu guirdeuv deuv teu nar sanqpaq Sawrluv nga. Aerkhawf zanrdzanr nae, zanrdzanr aryamq keuvlar nar sanqpaq Sawrluv teu maqdawq coer ni arlawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Saqmeuqlav, Saqmeuqlav aqyawf yamr taq-ir gar nae sanqpaq Sawrluv nae mrdan-ir maeq lawr. Nar Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle maeq lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aergeuf khoer nar, aqyawf yamr-eu tiv aqyawf ghaq aqyawf jeq jav nga laer aer-eu jeq pyeufle arlawq nyir deuq arlawq. Smq kawv tiqkawv khoer nar, Miqyaer-euq gar mrzaq, mirtsaq-euq gar mrzaq, Miqyaer-euq gar, Miqyaer-euq gar mrduq, mrdzar yabif naeq nya-eu mae arlawq. Aergeuf nar, gar mrduq, mrpaw laer aergeuf nga lawr nyir deuq arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq gar mrzaq teu khawf yawkhaw mawr nae, mirtsaq-euq gar mrzaq naeq-aer cawqcawq taf luf nar, aqdui ha ghawqmya ghaq Miqyaer-euq gar mrzaq teu cawqcawq taf nya-eu saqlaq ghawqmya ghaq jawr mae lawr. Aqyawf ha mirtsaq-euq gar mrzaq deuq nae cawqcawq taf nya ngae tiqjawr, aqyawf ha cawba-eu duq, aqyawf ha oe-awr nae mrnya-eu duq khoer yawkhaw mawr nae, mrduq mrjar mryar khoer yabir naeq nga, yadaeq bir naeq nga laer mawrlar-eu aqbar tiqbar pyeuf mae arlawq. Nar oeq kawv tiqkawv khoer nar, Miqyaer-euq gar mrzaq, mirtsaq-euq gar mrzaq-euq nuinoeq nuidur hawr-eu maeqbawq yawmuiq ya hageuf nya-eu mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq gar mrzaq teu mawrlar-eu teugar teukawv lafkhoer nae mawrlar khoer nae nuinanq nuiyu yataq nga, ya hageuf coer nga. Mirtsaq-euq gar mrzaq naeq-aer maeqbawq guv ngae tiqjawr, tiqghaq tirghaq arlawq, tiqghaq tirghaq yawfduq yawfyar khoer arlawq, hawkhaeq khoer, tiqghaq tiqpaw jawrluf-eu baqda mirnae, tiqghaq tirghaq ya narhaq geuf nya nga laer mawrlar nga arlawq. Miqyaer-euq gar mrzaq nar aqyawf ha yawf tiv tiqtiv nga. Nar mirtsaq-euq gar mrzaq nar aqyawf ha yawf-eu duq tiqduq nga. Nar teumirnae teu nyiq ghaq arlawq, teu nyiq ghaq teu, aqdui ha yanoeq taq nya law nar, dzeurlaf-eu nyiq jawr aqdui ha noeqtaq nya law nar, tiqghaq tirghaq maqghov shaw nya laer aer-eu teudawq jav arlawq. Nar teumirnae tiqghaq tirghaq nuijer dzer-awr nae tiqghaq tirghaq dawq ya ngaeq cawq lar nae arlawq, ya cawq ya cawq taf lar nga arlawq, ya ja sawr lar nga laer mawrlar-eu arlawq, tiqbar pyeuf mae arlawq. Nar kof kawv tiqkawv khoer nar, Miqyaer-euq gar mrzaq, mirtsaq-euq gar mrzaq-anr Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daeflaer ghaq yabif nya-eu mae arlawq. Miqyaer-euq gar mr zaq arlawq, yawqhar yawqha tiqtiv yazif-euq khoernar yasiq duq nga. Yawqhar yawqha Miqyaer nae khoer-euq ghaq pyeuf-awr, yawqhar yawqha yawfduq yawfyar khoer yawqha yasiq duq nga. Aqjeq mirnae ngae tov-aer nga aernar, Miqyaer-euq gar mr zaq teu mirtsaq-euq gar mr zaq bae myavnav nav nya laer aer-eu arlawq, aqda tiqdawq noeqtaq nya lawr nar tov-aer taq jav arlawq. Jarlif lafkhoer, Jarlif lafkhoer nmr maqngeur nga. Aerkhawf Jarlif lafkhoer khawf ghawqmya gar khawf tov mawr laf arlawq, nyir dawq arlawq. Aergeuf nar, Miqyaer-euq gar mr zaq teu arlawq, mirtsaq-euq gar mr zaq bae myavnav nav aer khoernar, aqyawf ha mirtsaq-euq gar mr zaq nar, dawrcoeni aernar, aqyawf ha jeqgaq jeq kakha paw laejae mirnae, aqyawf ha teupaw dzerdzaq jav-eu mirnae lawr. Nar teumirnae Miqyaer-euq gar mr zaq teu aqyawf ha bae myavnav nav nga. Aerkhawf mirtsaq-euq gar mr zaq teu Miqyaer-euq gar mr zaq bae myavnav nav khoernar, Miqyaer-euq gar mr zaq teu aryaq yataq nga. Arlawq, yamr sar aryaq teu tiv arlawq tiqtiv yataq nga. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq myavnav nav nga maqghov sawq baqda mirnae. Aerkhawf teu arlawq tiq ghaq tirghaq myavnav maqnav ni tiq ghaq tirghaq ya cawba nga. Arlawq nyir dawq, Miqyaer-euq gar mr zaq teu guiqlanq saflar paw tafler-awr nar aryaq yabif-eu khoer arlawq yadaeq bir naeq nga. Nar mirtsaq-euq gar mr zaq teu khawf, Miqyaer-euq gar mr zaq teu loq-eu jeq bae ya khawmawr nae yabif naeq nga. Teumirnae teu nyiq ghaq arlawq tiq ghaq tirghaq cawqgur mr tiq ghaq tirghaq cawba-eu teu aqbar yadov lar nga nyir dawq arlawq. Nar siqkawv tiqkawv arsaq saqkawv jawrduq 29-anr nae tafler-awr nae arsaq saqkawv khoernar, Miqyaer-euq gar mr zaq, mirtsaq-euq gar mr zaq-anr yawqha-euq mrduq-awr, mrduq-awr, mrduq-anr Miqyaer-euq gar mrnya larni yamaeqnaeq nya-eu mae. Arlawq, aqsur aer-eu lof-aer, Miqyaer-euq gar mr zaq teu mirtsaq-euq gar mr zaq-anr bae, Miqyaer-euq gar mr-eu khoer aqjox yamr la yawqha-euq, yawqha-euq gar mrluf-eu gar bae Miqyaer-euq gar aqjox mrnya nga laer, Miqyaer-euq gar mr zaq teu Miqyaer dawq-anr bae dawqpae taq-awr nae yatoeq maeqnaeq nga. Aqdui ha ghawqmya pov mawrlar mya lawr nymr aqdui ha Kalizaq deuq, aqkhaq deuq khawf, aqdui ha aqkhaq deuq khawf jeqgaq jeq kakha paw khoerngae taf-aer nar arnavni arlawq ghawqmya gar lar narhaq-anr kharfer maqaer, aqkhaq-eu arlawq laer ghawqmya gar dovlar mya lawr aqkhaq-eu gar Nar teumirnae nyir deuq arlawq, bar ngeur zaq deuq arlawq nyir deuq aqdui ha yawqha bae yamaeqnaeq nga arlawq aqgeu paw ir-a laer. Tiq naqma nyir deuq arlawq aqbar byov-ir nga arlawq khawr nawr ghof khof lar ma de arlawq. Nawr khar ir-eu gar ngar jir Maqyaer maryaer arlawq arcav bae toeqciv mirnae aqbar byov-ir nga arlawq nar teumirnae iqbax sarpaeq maqde arlawq. Ok, muiq paw ircaf ma arlawq nyir deuq arlawq aqdui ha jawrdeuv 29-anr bae jir ma arlawq nar teumirnae aqdui ha jawrdeuv 30-anr bae arlawq arcuiv-anr ler ma arlawq. Jawrdeuv 29 lafkhoer aqshoe yawluiv luiv-aer yangaeq lawq nar khawf Miqyaer-euq gar mr zaq hawr-eu mirtsaq-euq gar mr zaq teu tiq ghaq tirghaq teu yawcawq gu ma tiq ghaq tirghaq arlawq cawqcawq cawqtaf-awr nae yamr nga laer aqjeq mirnae nga aernar tiq ghaq tirghaq loq nga laer arlawq mawrlar-eu aqbar pyeuf-a arlawq. Mirtsaq-euq gar mr zaq khawf Miqyaer-euq gar mr zaq nae arlawq yamr-eu tiv-anr aqyawf aryaq aqyawf jav nga arlawq nyir deuq nar teumirnae maqkhanq dzeur nya nga tiq ghaq tirghaq maqkhanq dzeur nya nga arlawq. Sanqpaq Sawrluv arlawq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu sanqmeuqlav-eu arlawq artiv-anr khanq dzeur-awr nae Miqyaer nae arlawq nuima paer jeq keuvle-euq lof-aer arlawq nyir deuq arlawq nar teumirnae tiq ghaq tirghaq teu arlawq maqkhanq dzeur nya nga aqyawf-euq aryaq aqyawf artiv aqyawf jav nga laer arlawq mawrlar-eu aqbar pyeuf mae arlawq. Ok, teu kawv lafkhoer bae aqnyir deuq arlawq jawrdeuv 30 lafkhoer bae-aq, aqgeu jeq garkawv nga aernar, arsaq yawmuiq-aer saqni arlawq nuinoeq noeqcaev-eu arlawq nymr pov-aq, garkawv teukawv lafkhoer bae-aq aqdui ha yanoeq caev-eu garkawv pyeuf-a arlawq nyir deuq aqdui ha yawqghaq navluf tiqjeq maqngeur nar khawf tiqjeq noeqcaev-eu aryamq artiv jav mae lawr. Khoerjeq janr maqaer, heujeq janr maqaer, teujeq zeur maqaer, khoerjeq zeur maqaer, maqngeur nar khawf yawgar ir teujeq mr maqaer, aqgeu jeq maqkhaq aqdui ha yanoeq caev mya lawr. Nanr nanr nae tiqjeq maqngeur nar khawf tiqjeq yanoeq caev-eu jeq keuvle mya lawr. Nar teumirnae garkawv teukawv aqdui ha bae guiqlanq pyeuf mae laer aernaeq mawf mya. Aqdui ha yanoeq caev ngae keuv-aq, aqyawf janr nae noeqtsaev tsaq paq nga laer aqdui ha haw-ir ma arlawq. Oke, maeqhu paw guitsaf nar khawf arlawq, sheuqghae nya-eu tsawrhaq yawmuiq-aer sharnoeq-awr noeqtsaev-eu mae. Sheuqghae nya-eu tsawrhaq yawmuiq-aer sharnoeq-awr noeqtsaev-eu mae. Jarlif ardeuv dawqmaeq sanqbof lafkhoer, deuvma 30 deuvyaq 19 lafkhoer aqjeq aertaq nga aernar, nymq-mr ngar nawq-anr daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq bi tsergeuf-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu bi tsergeuf-eu ma. Mq hawr-eu mir-anr, mq hawr-eu mir-anr ngar kur-awr, nawq nae khar tsergeuf-eu jeq gharduq sarkir bi kamq-eu ma. Daef-eu jeq-anr tser-awq arlawq. Tmr mq nar, aqdui ha noeqtaq nya nar khawf, Morseq nae ngaeq-euq dawq pyeuf-a arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bae aqyawf arlawq tsergeuf-eu jeq khoer hmq aernaeq-a, aqgeu jeq tser, daef-eu jeq hawr shir-eu jeq maqngeur nar khawf, yarkhaq dar khoer-eu guiqlanq bif-eu jeq aqgeu jeq tsergeuf le laer nawq-aq tser-awq laer aer-eu jeq pyeuf nga arlawq. Aerkhawf arsaq saqdawq nar, daef-eu jeq tser-awq laer aer-eu jeq pyeuf mae lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nar khoerngae khamq lafkhoer nar aqyawf ha nar Miqyaer-anr bae uqduq maqtanq ni, ghawqmya jeq puqlar-eu, ghawqmya jeq puqlar-eu garkawv pyeuf-a arlawq nar, Morseq nae arlawq aernaeq-euq dawq pyeuf-a nar tiqdawq siq arlawq. Yawrsuv sanqbof lafkhoer deuvma 29 lafkhoer bae, ngar hawr-eu ngaq-euq miqsawr zaqdeuq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma. Teugar lafkhoer ngae khawf, nymr pov nar, Morseq nae ngaeq-euq lof-aer nymr pov-aq, Yawrsuv, Yawrsuv ngaeq-eu dawq pyeuf-a. Taqngaer de aqnyir deuq, Yawrsuv teu aqsoeq dawqmaeq sanqbof lafkhoer ngaeq ngae Yawrsuv jawrluf-a de. Morseq teu nar, Yawrsuv bae sheuqghanr smqbymr baq pyeuf-a. Nar teumirnae, Yawrsuv-eu sanqbof lafkhoer bae keuvle ngae, jawrdeuv 24-a arlawq. Jawrdeuv 24 hawr-eu dawqmaeq sanqbof lafkhoer jawrdeuv 30 teu garmanr khaq de arlawq. Garkawv khawf garmanr khaq. Aerkhawf, tiqdawq aqyawf tiqkawv lof ngaeq-eu khoer nar, tsergeuf-eu aryamq keuvlar ngae, Miqyaer bae tser-eu arlawq. Yawrsuv teu Morseq lof-aer ngaeq-eu dawq lof-aer khawf dovlar nga lawr. Yawrsuv-eu teu Morseq bae dzawgeuf-eu mirnae lawr, Morseq nae bi sheuqghanr smqbymr ghaq mirnae lawr. Nar teumirnae, teugar lafkhoer bae aqdui ha tser-eu, aqdui ha tsergeuf-eu jeq aryaq artiv yawqha yawqha jav. Nawr ngar arlawq maqaer, aqgeu jeq mr le, yawmuiq jeq mr ma laf, maqngeur nar khawf maqmuiq jeq mr laf, maqngeur nar khawf heujeq geuf-eu aqgeu jeq geuf-eu laer, Miqyaer nawq ngaq-eu daefzir lafkhoer bae tsergeuf-eu aryamq artiv bifnaeq taq. Miqyaer gar mr-ir laf, aqgeu jeq mr-ir le laer tsergeuf-eu arlawq, Miqyaer bi tsergeuf-a. Aqgeu jeq tsergeuf khawf, Miqyaer aqdui ha naeq jawr mae de. Aerkhawf, shaq-eu, shaqjeq-eu laer jav nga lawr. Guiqlanq baw-eu, guiqlanq za-eu, guiqlanq zadzaeq-eu arlawq. Miqyaer nae bi tsergeuf mawf-eu khanr-aq arlawq, guiqlanq zadzaeq-eu arlawq. Nar, Miqyaer nae maqbi tsergeuf mawf-eu khanr-aq arlawq, guiqlanq za mae laf aernar khawf za mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq mawf-eu khoertiv-anr, Miqyaer nae bi can mawf-eu khoerkhanr bae nar, khoerkhanr nar myaqjeq nga nae arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha zaq-anr bae noeqkeuv-awq lawr, maqngeur nar khawf aqdui ha aqnyir bae noeqkeuv-awq lawr. Nawr heujeq mr le, nawr khoer jeq mr ma laf, maqngeur nar khawf, maqngeur nar khawf yawjeq majeq aer ma, yawqha-euq zaq-anr bae aqdir ma aernar, yawqha bi ir mawf-eu khanr lawr nar, aqdui ha yawqjeq navluf yawqha bae bifnaeq mawf mir-a lawr. Yawqjeq navluf aqdui ha yawqha bae cawba mawf mir-a lawr. Aerkhawf yawqha yawqha can khanr-aq, tiqtiv-aq yawqha yawqha bi shaq ir mawf mir-a lawr. Bi shaq ir mawf aer khoer nar, aqdui ha cawba ngae khawf tiqbyan tiqlof teunav nav-aer maqcawba naeq mawf mir-a lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, laeq ir-eu maqngeur nar khawf, aqyawf ha bae nuima maqtaq-eu mirnae lawr. Nar teumirnae, aqdui ha nae bi ir mawf-eu khanr ir lawr nar, aqdui ha aqgeu jeq lawr khawf tiqbyan tiqlof bifnaeq mawf mir-a lawr. Nar teumirnae khoerlof-aer khawf mawrlar-eu aqbar tiqbar pyeuf mae. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bae tsergeuf-eu aryamq, yawqjawr navluf jav lawr, yawqnan navluf tsergeuf-eu aryamq jav. Nar aqdui ha tsergeuf-eu khoer hmq tsertsaq ma laf arlawq, nyir deuq. Ok, maeqhu paw ircaf ma. Maeqhu paw, arcuiv ircaf-eu aryamq jav nga siq arlawq, nyir deuq lawr, 47 peu byalar nga, khanqlanq nyir saqlaqma ardeuv oe mirnae aqyawf-euq aryamq bae maqkhoeq geuf ir mawf nya arlawq. Ok, tiq lafkhoer bae Miqyaer hawr-eu aqdui aerngae, aqsurghaq-anr navni jav-eu la? Miqyaer hawr-eu aqdui-eu, Aqsur ghaq nav jav jeq-aq, arlawq, yawawq-aer, yawawq-aer aernar, yawjeq maqjeq, garkawv tiqkawv paq pyeuflar-awr, tumq, nawq-eu nga daefzir lafkhoer bae garkawv tiqkawv paq, tiqkawv pyeuflar nga. Tumq laer ciqtanq ciqtur lar nga. Aqdui ha Miqyaer bae guiqlanq shar ngae, aqjox shar le. Miqyaer-or, tov laer tov laer bi ghae naeqlaf, tov laer tov laer tov laer bi ghae naeqlaf, tov laer tov laer tov laer tov laer bi ghae-ir naeqlaf laer aqdui ha shar le laf. Maqngeur nar khawf Miqyaer-or, nawr aqjox-aer nuima tsaq le. Nawr ngaq bae aqjox-aer bi ghae laer ghae le. Miqyaer-or, nawr ngaq bae teukawv-anr tafler-awr nae aqjox-aer janr bi janr laer ghae le laer narhaq le laf. Arlawq, aqdui ha guiqlanq shar ngae maqngeur nar khawf aqdui ha yawqhar yawqha cawtser haw ngae, yawqhar yawqha nuima taq ngae, aqjox-aer nuima taq le laer teugar khawf mawrlar mae. Miqyaer nafjav nar khawf Miqyaer-or nawq nae, nawr aqjox bi janr mawf nya, garkawv teukawv pyeuflar-eu aqjox bi ghae mawf nya laer, Miqyaer nafjav nar khawf Miqyaer ya narhaq nga. Aerkhawf aqdui ha Miqyaer-or tov laer tov laer tov laer bi ghae naeqlaf, tov laer tov laer tov laer bi ghae-ir naeqlaf laer shar ngae, aqdui ha nafjav nga laer mawrlar nga lawr. Aqbar teugar mawrlar-eu tiqbar pyeuf mae. Tif nar, tiqjeq dzaq-anr aernar, Miqyaer aryamq boeqboeq luvluv mq hawr-eu mirtsaq dawqtawvluf-eu khoertav huiqdzaeq-eu uvlanr luf-eu mae. Aqnyir dawq, Miqyaer yawqjeq navluf-eu yawsanr ghaq pyeuf-a, bae-eu ghaq pyeuf-a. Miqyaer-aq, mirtsaq tanqkhawr teu lafkhoer bae, aqyawf lafnyir dzawr ghaq, lafnyir dzawr ghaq aerkhoer nar bae-eu ghaq mirnae, mirtsaq tanqkhawr teu-eu, teu-eu, aqjox paq nga teugar lafkhoer jawr nae, aqdui ha yagaq khawf mae lawr. Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq nar, or, teu-aq arbawq-euq Miqyaer, ircuf-euq Miqyaer, khaqlo-euq Miqyaer, jeqzaq-euq Miqyaer laer kharngeur-eu jeq artanr yar jeq jawr mae lawr. Nyir dawq, or, lawr, Miqyaer ngae-aq, or, arnavni myaq-eu Miqyaer maqsiq, yawqha-euq gharduq aer ma. Aerkhawf, aqgeu jeq-euq Miqyaer, yawqha jan jeq khoer aqgeu jeq-euq Miqyaer khawf, aqdui ha-euq Miqyaer nae bae-euq uqmov jawrluf nga. Nar teumirnae mawrlar-eu aqbar tiqjeq khoernar, aqdui ha Miqyaer teu yawqjeq yawq taf-aer gordzaeq-eu Miqyaer nga laer mawrlar-eu aqbar pyeuf-a. Nar nyiq khoernar, aerkhawf tiqjeq dzaq-anr paraer nar, Miqyaer yawqha-anr yawqha tsergeuf-awr noeqtsaev nyani, tsawrhaqzaq-anr pyaeq-awr bidaef-eu mae. Miqyaer nawq-eu ngaq bae tsergeuf-eu aryamq biftaq. Aqdui ha arcuiv yaerbof yawoer lafkhoer bae arcuiv yawhaw khof nar aqdaq hawr-eu ba Miqyaer dawq biftaq arsiq, ghanrcae-eu jav-eu arbawr-eu arsiq khoer taef pyav dzaq de laer Miqyaer dawq biftaq. Aerkhawf yapyav dzaq-eu aryamq keuvlar ngae-aq tsergeuf-eu ghaq tsawrhaq, aqdaq hawr-eu ba maqdzaq, dzaq-eu laf laer aqyawf ha ya tser-aq, Miqyaer oe-awr nae, Miqyaer maqbi tser law nar Miqyaer tiqpov taef-aer dovlar-awr nae taqdzaq laer aerlar nya beu. Aqyawf Miqyaer mirnae, aerkhawf Miqyaer aertaq dzeur-eu tser-eu ghaq aqdui-aq, Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer bae khawf ghawqmya gar ghawqmya dawq, aqdui ha siqnya-eu lof-aer Miqyaer aernaeq taq dzeur mae. Aerkhawf tsergeuf-awr nae mrlaeq nar, tsergeuf-awr nae mrbir nar, aqdui ha laeqbymr khoer yatawv mae. Nymr aqdui ha saqluf-eu gar yamr khawqpyur khawqcar, dovni yar yamr-eu teu, iqbax-euq aryoeq, iqbax mrlaeq-euq arpoeq, mrlaeq-euq baqda mirnae keuvle-eu taef mae. Aqdir aqma aernar, aqdaq haw-aer ba iqbax maqmr-aer tiqjawr, Eqdeq yaqkhmr lafkhoer bae sarlaevni, sarlaevni aer khoernar, gar maqya mr, gar maqya mr-aer khoernar, povdzaq povdawr ni gar maqya mr-a. Miqyaer-euq gar nae mrluf mae de, Eqdeq yaqkhmr nar. Aerkhawf mirtsaq duqduq-aer arbawr yaka arsiq yaka toer maqjav nga. Iqbax lafkhoer maqtsoeq-ir ngae, iqbax lafkhoer tsoeq-ir nya-aq, Miqyaer yaqkhmr nae taedov-awr, aqyawf ha jeqka, aqjox-aer nga, aqyawf ha arsiq arluv lmqmr kharkhar-aer saq mae lawr, khawqpyur khawqcar, yawyoer lawr yasaq mae lawr, yaerbof lafkhoer aertaq lof-aer. Nar teumirnae mrlaeq-eu laeqbymr khoer, yawqhar yawqha yatawv-a, aqdui ha mrlaeq ngae. Ok, nar smr nar, smr maqngeur lawr, oeq mae lawr nymr pov. Yornav Miqyaer nuima tsaq-euq lof-aer maqmr ni caevbyov le laer noeqtsaev-awr caev-euq mae. Yornav-euq garkawv aqdui ha noeqtaq nya lawr nar, Yornav Miqyaer nuima shaq-eu jeq khoer Nirnaqbeq meuq ir-awr nae, noeqpov noeqpar-eu garkawv khoer bimaeq ir mawf-a. Aerkhawf Yornav teu noeqtsaev-awr nae aqyawf maqir, Miqyaer aqshar paw bi ir nar aqyawf aqmar paw ir ma laer aqyawf noeqtsaev-awr nae ir-eu ghaq pyeuf-a. Aerkhawf, ngaq kawv tiqkawv, aerkhawf Miqyaer nae maq, Miqyaer, aerkhawf Miqyaer-anr nae maqcaev dzeur nya. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer aqyawf mr-euq mae. Aerkhawf arsaq saq nae nga, Miqyaer nae nuima tsaq-eu lof-aer aqyawf maqcaev dzeur nya. Ghawqmya jeq ciqdanq ciqdur lar, ghawqmya jeq keuvlar-euq mirnae, arsaq nae ngae aqyawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq lof-aer mr-a. Ngar narhaq dawq tiqdawq jav-iq, nyiq dawq lawr, ngar narhaq dawq tiqdawq jav khoer aqdirmar aernar, ngar aerkhof dawq za dzeur-iq de. Ngar aerkhof dawq za dzeur-iq de, aerkhawf ngar ngaer byov nya. Aqjeq nga aernar, ngaq nae narhaq dawq teu tiqdawq nar, Miqyaer-aq aqdui ha bae maqkhaq tir-a. Miqyaer aqdui ha tsergeuf-eu Miqyaer pyeuf-a. Ghawqmya gar teu hmq mawrlar. Aerkhawf tiqgar taef maeq mawrlar-eu khoernar, Yornav-euq daefzir teu hmq bae, Miqyaer ngaqshaq-euq uqma, Miqyaer Yornav-anr bae, ngaqshaq-euq uqma, smq nan smq mir bi zawr-ir maeq lawr, aqyawf Miqyaer bi ir-eu paw maqir-eu baqda mirnae ghawqmya jeq keuvle maeq lawr. Nar teu hmq mae narhaq dawq tiqdawq, ngaq narhaq dawq tiqdawq. Teugar teu tiv-anr bae aqjeq mirnae teughaq-anr bae Miqyaer aqyawf bae khaq tir laf laer lawr. Ngar narhaq dawq teu tiqdawq jav nya. Aerkhawf aqdirmar aernar ngar za haw-euq gar nae ma. Aerkhawf ngar ngaer byov nya. Aerkhawf ngar iqnan Miqyaer bae narhaq ma. Aqjeq mirnae nawr tov janr-iq laer lawr. Nar teu nar ngaq narhaq dawq pyeuf-a de. Aerkhawf nawqha narhaq dawq tiqdawq jav lawr nar, nawqha aerkhof dawq jav nar khawf lawr, bofdav naeqlaf nya mae de nawqha nae aerkhof dawq za-euq lawr. Ngaq-anr bae khawf bi noeqdov lar maqsiq lawr. Miqyaer nae ngaq-anr bae tiqpov aerkhof naeq haw-euq gar nae mae. Aerkhawf ngar ngaer byov nya. Tmr nar ngaq yawlaeq pyeuf mae de. Yawmuiq myav de, yawmuiq myav de laer bofnaeq laf nga. Guiqlanq huiqma dawqshawq puq ma de, ardov lawr. Maeqhu paw arcuiv ircaf nya nga siq, nyir deuq. Teugar arcuiv cuiv bi hawmawr mawf nya siq, nyir deuq. Garkawv teukawv bae hawmawr nae, aqdui ha arsaq saq ma. Aqjeq mirnae nga nar aryamq jir mirnae lawr. Garkawv teukawv nar nyiq kawv tiqkawv khoer nar, noeqtsaev-awr tsergeuf-eu garkawv pyeuf nga. Tiq, tiqghaq aqcawq yanoeq tsaev-eu jawrduq-anr ya sheuqkeuv laf-eu mae. Aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu teu tiqghaq-anr bae, tiqghaq-anr bae aqcawq yanoeq tsaev ni, aqcawq noeqtsaev nya ni, aergeuf-eu khoernar, nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer bae tiqghaq paq-anr bae ya sheuqghanr ya sheuqbymq nya nga. Aqyawf noeqtsaev nya-eu aryamq artiv-anr bae keuvler ni, noeqtsaev-eu aryamq bae keuvler ni aer khoernar, sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufni, sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufni khoertiv-anr bae aqdui ha ya sheuqghanr ya sheuqbymq nya nga. Aqdui ha Kalizaq pyeuflar-euq aqnyir nyir deuq, tiqnan sar tiqnan Kalizaq pyeufle pyeufle laer tov-aer aer tov-aer taef yawkhof navluf aqyawf tiqlof-aer taef-aer maqjawr nya. Aqdui ha yawqghaq navluf tiqtiv sheuqghanr sheuqbymq-eu nya-eu tsawrhaq ya sheuqghanr dovle nga. Aqdui ha Kalizaq pyeuf ma laer aer-awr nae tiqkhof nyiq khof tser khof khawf aqyawf tiqlof-aer taef-aer tov jawr jawr tmr hmq arlawq maqngeur-a. Aqdui ha tov taef jawr nar byaer khawf byaer lar, yawshuif shuif-aer ghae jeq khawf maqdov lar nya. Nar ghawqmya jeq yawqha yawqha daef daef lar, nar byaerdzae paq khawf ghae lar. Aerkhawf Miqyaer aqdir ma-aer nar, aqdui ha Kalizaq bipyeuf-awr nae tsawrkhav bi khav lar, aqcawq-anr bi sheuqghanr, aqdui ha sheuqghanr ghaq teu aqcawq-anr bae par bi sheuqghanr caf-ir laer, Miqyaer aqdui ha bae tov laer janrnaeq laf-eu ghaq pyeuf-a. Nar teumirnae ghawqmya pov nawq-euq ngaq-eu daefzir lafkhoer bae aqjeq mirnae daef daef lar-eu aryamq baw nga. Aqjeq mirnae or Kalizaq pyeuf-eu daef daef lar nya, buiq lar nya, imq tov lar nya, aqjeq mirnae ghae nga aernar, aqdui ha mr paq-ir ghae jeq khoer maqmr ir-euq baqda mirnae khawf, tiqkhanr pyeuf nga. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq yawqghaq navluf yamr-eu tiqtiv teu nar, sheuqghanr nya-eu tsawrhaq bae, tiqghaq ya sheuqghanr naeq nga, ya sheuqghanr dovlef nya nga. Tiqghaq-anr bae yabi dovlarni, khartiq-eu de, khartiq-eu tiqghaq. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, tiqpov nav aqdui tser nya-eu garma maqdanr-a, maqya tser-a. Tiqpov nav aqdui ha-eu daefzir lafkhoer ngae khawf keuvlar-eu aryamq jav-a, maqtser geuf-eu nya-eu aryamq artiv jav. Khoerngae keuvlar nar aqdui ha maqya tser-a. Nar smq kawv tiqkawv nar tiqpov nav aqdui tser nya-eu garma danr-eu mae, tser nya-eu mae. Nar Teugar nae aertaq lof-aer tiqpov nav aqdui ha daefzir lafkhoer ngae khawf, tsernya-eu garma, tsernya-eu garma jav. Tiqpov-aq nar aqdui ha-anr bae aqdui ha daefzir lafkhoer bae Miqyaer maqbi tser-eu khoernar, Miqyaer aqyawf tser muiq-eu kanr, tsaq-eu kanr tsernaeq dzeur-euq mirnae, khoerkanr bi can ma. Nar oeq nar, yawmuiq-aer sharnoeq-awr tser-awr tserghaq-euq nar, yazif-eu mae. Aqdui ha tsergeuf-eu artiv-anr bae keuv-ir nae ya tsergeuf dzeur-euq nar, khoer aqdui ha nae tser-eu lof-aer yazif-a. Arsaq yasaq muiq-a. Nar ngaq nar khawf yawmuiq hawr-eu yawtsaq jeq ngaeq-aer tser khawr nar, ngaeq-aer muiq-eu mae. Teugar nae aertaq lof-aer dawrcoeni mae. Yawmuiq jeq yawtsaq jeq-aq ngaeq-aer tser khawr nya nar ngaeq yawmuiq mae. Aqyawf aryamq bae maqdawq ni tser-eu tser khawr nya nar yawmuiq-a. Nar tiqdawq aertaq lof-aer yawqha-euq lafsawq aqgeujeq laer laer khawrkhawr ma-aer pov duq nya nar guiqlanq pyeuf-eu yawkhawr mirnae, yawmuiq mae laer aerkhawf tiqdawq jav siq. Nar teumirnae aqdui ha yawqhar yawqha lafkhoer nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer lafsawq aqgeujeq la, aqgeujeq aqjeq yamr la, aqgeujeq guiqlanq yapyeuf la laer maqpov duq nya nar khawf khawrkhawr ma-aer pov duq nar guiqlanq pyeuf-eu yawmuiq mae laer aer-eu tiqdawq jav siq. Nar khof nar sheuqghae-eu tsawrhaq tser-eu garma yapan mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq tser-eu garma yapan mae. Nar siq nar, sheuqghae-eu tsawrhaq nae tser-euq aqcawq-anr khawf taf-eu mae. Aqdui ha tsergeuf-eu jeq teu tiqghaq yawqhar yawqha-euq teu taef maqngeur, aqcawq-anr khawf taf, aqcawq-anr khawf keuq-a. Nar teu hmq nar mawrlar-eu arbar teu bar khoer nar aqgeujeq nga aer nar, tsergeuf-eu arlawq zaq arlawq, zaqngae hawr-eu tsawrkhav ngae laer teugar boftaq nga lawq. Zaqngae hawr tsawrkhav ngae, teupaw nar zaq arlawq, teupaw nar zaq, nar teupaw nar tsawrkhav arlawq, tsergeuf-eu teupaw nar tsawrkhav, jawrlawr jawrlawr-aer teu nar zaq ngae arlawq, nar tsergeuf-eu teu nar khawf tsawrkhav ngae arlawq. Arbar teu nar aqgeujeq taf nga aer nar, aqdui ha teugar guiqlanq ngae ghovshaw lar mae arlawq. Yawzaq-anr ngae yawqhar yawqha teunav nav-aer maqtser nya-eu mirnae, jawrlawr jawrlawr-anr navni yabi jav-eu mae. Aerkhawf, arkhof ngaeq-aer khawvlar nar, ngaeq-aer yawqha tsergeuf lof-aer tsergeuf-eu mae arlawq. Aergeuf khoer nar teupaw jawrlawr jawrlawr aer-eu teupaw khoer nar zaqngae laer teupaw mawrlar nga lawq. Yawzaq ngae aqdui ha mawrlar-eu jawrlawr jawrlawr pyeuflar-eu jeq baqda mirnae noeqtsaev-awr tsergeuf mir-a lawq. Hae, yawawf awf-aer yawqha cawq aqgeujeq janr mr nar, aqdui ha khawf janr-ir mir-a lawq. Yawjeq maqjeq aqdui ha cawq ngaq ghaq jawrgar oeq ghaq aqyawf tiqjeq janr nae, aqdui ha aqyawf ha lof-aer maqmr caw ni maqjanr-ir-a. Aqyawf ha naeq-aer janr caw mae. Jawrlawr jawrlawr-aer mawrlar-eu arbar khoer, yawqha cawq maqaer, maqngeur nar khawf pyeuflar-eu, yawqha cawq tiqjeq paq jav nar khawf, aqdui ha zaqdeuq-anr nymr zaqdeuq-anr maqngeur nar khawf nymr sarkhaq deuq-anr haw-eu-aq, aqcawq deuq nae iPhone โทรศัพท์ iPhone yuf nar, aqdui ha iPhone maqzmq nar, Android bafdov lef nar aqcawq tiqjeq hawlar mae. Maerpyaw tiqjeq paq hawlar mae. Aqyawf hawkhaeq khoer hmq aqyawf ha-anr bae lawr. Nar khoer hmq aqdui ha maqzif nar, aqdui ha maqzif nar khoer khawf pyawr nya nya. Yawqhar yawqha aer ma, ngar nar Android bafdov-ir siq, Android, ngar iPhone bae, iPhone bae, teunav nav-aer aqyawf paq nga, yawqhar yawqha teunar jaler-eu khoer maqdur ler mir-a lawq, ngar Android bafdov-ir siq. Dawrcoeni aernar tiqpov nav nar, aqyawf ha aqcawq ha iPhone laer bafdov le gar, ngar Android bafdov le nar teu laer tiqjeq paq ghae lar mir-a. Dawrcoeni aernar lawq, aerkhawf yawqhar yawqha aqjeq paq nga, yawqhar yawqha toeqciv nya-eu, yawqhar yawqha yeurkeuv nya-eu, aer dawrcoeni aer le nar yeurkeuv nya khoer, yeurkeuv nya-eu nae nar ardanqbae ngae nar iPhone baef, ngaq-eu deuq iPhone baef, aqyawf arcuiv yawcuiv mirnae ngar baef yawkhav-aer zmq mirnae teu nar maqbae ler nya laer, iPhone maqtoeq ardanqbae ngae. Aerkhawf teu hmq nar nyiq khof smr khof ma zmq lof teu saqdm hmq lawr Android lawr. Aerkhawf yawqhar yawqha yazif nya nyir dawq, ghawqmya pov yawqhar yawqha maqzif nar, aqcawq baf gar khawf nae aqdui ha bafdov le nar saqdawr nya tiqpov nar. Aerkhawf ngar yawqhar yawqha bif ma teu hmq nga nae tsergeuf-eu jeq pyeuf-ir laer lawr. Ngar teumirnae yawqhar yawqha ghawqmya pov guirdeuv deuv nya. Aerkhawf teugar teubar lafkhoer bae of khof-ir nar, aqdui ha zaq ngae zaqzaq-eu nuinoeq khoer nar jawrlawr jawrlawr pyeuflar nae tsergeuf nga. Teumirnae nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer bae jawrlawr jawrlawr-aer ghaelar-eu jeq nae bi tsergeuf ler laq? Maqngeur nar khawf noeqtsaev-awr nae tsergeuf ler laq laer teugar mawrlar mae. Haeq teugar bae arcuiv haw maqsiq. Teugar taqlanq teugar bae arcuiv haw nar jawrlawr jawrlawr-aer navni bijav-eu teu hmq nar le. Nar teupaw nar khawf yawqha navni tsergeuf-eu. Teu hmq nar jawqlawr jawr lar pyeuflar khoer nar, aqgeu jeq nga aernar, arkhof yawnyir ngae, arkhof yawnyir ngae nar, jawqlawr jawr lar pyeuflar tsawrhaq baqmaf baqmur heumya ghaq mr mirnae mr mawf-eu arlawq. Teugar arkhof yawnyir mirnae arlawq. Nar, yawqha navni tsergeuf khoer nar huiqlar arlawq, tsawrkhav khavlar ngae arlawq. Nar, jawqlawr jawr lar pyeuflar khoer nar, yawqha navni maqngeur arlawq, yawqha navni maqngeur-a. Jawqlawr jawr lar navni jav khoer nar yawqha navni maqngeur-a. Jawqlawr jawr lar pyeuflar taq-euq mirnae, pyeuflar-eu lof-aer noeqtsaev nga. Yawqha yawqha nae maqngeur-a de arlawq, pyeuflar taq-euq mirnae lawr. Aerkhawf, yawqha navni tsergeuf khoer nar jawqlawr jawr lar jawr pyeuflar khawf, yawqha navni tsergeuf maqcanr ter-eu arlawq. Teu yawqha navni jav. Nar, smq kawv tiqkawv teu nar, aqcawq tserdan naeq-eu mae arlawq. Jawqlawr jawr lar pyeuflar teu nar aqcawq tserdan naeq-eu, yawqha cawq tserdzeur-euq mirnae, ngaq-euq cawq smr ghaq oeq ghaq jawr khawf aqyawf lof-aer tser caw-euq mirnae, ngar khawf ya tser caw nya laer lawr. Teu hmq yawqha yawqha nae tser maqnga. Aqcawq tser taq mirnae tser taef-a. Nar, yawqha yawqha tsergeuf-eu mae arlawq. Nar teupaw nar, yawqha navni tsergeuf teu nar, aqcawq aqjox tsergeuf khawf ngar teupaw maqir, ngar teupaw tser laer, teu nar yawqha navni jav. Nar jawqlawr jawr lar pyeuflar-eu paw nar, pyeuflar-eu jeq-anr can tae-eu mae arlawq. Aqsur aer lof-aer, jawqlawr jawr lar khawr nae tsergeuf teu nar pyeuflar-eu arlawq, aqdui ha kharngeur jeq pyeuflar-eu mirnae tsergeuf aryamq pyeuf taef-a. Aerkhawf, tsergeuf yawqha yawqha tsergeuf khoer nar, arlawq, yawqha ardanq bae-eu mae arlawq. Can tae-eu ghaq maqngeur-eu, aerkhawf ardanq bae-eu ghaq arlawq. Aqcawq jawqlawr jawr lar pyeuflar teu nar aqcawq can tae-eu arlawq, aqcawq can tae-eu. Aerkhawf yawqha yawqha tsergeuf teu nar ardanq bae-eu ghaq pyeuf-a arlawq. Teumirnae, aqnymr nar, teugar lafkhoer bae arlawq, arsaq saq ma arlawq, nyir deuq arlawq. Ok, pardmq lafkhoer bae nar khar nar dzaw parmawr dzoer ma arlawq, nyir deuq arlawq. Teu aryamq teu arlawq, aqcuiq dzer-iq nga arlawq. Teumirnae, guiqlanq sar nae arlawq, arsaq saq ma arlawq, khawr nawq aqnyir saqlaq ma ardeuv nae yamawr dzoer mirnae, aryamq oeqpeu khoeqgeuf nga arlawq. Ok, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer tiqghaq maqbof dav naeqlaf arlawq. Aerkhawf nymrcif gharduq aqdui ha yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Nar yawqha yawqha khawf guiqlanq sharcaw khar-eu dawq-anr ngaq-euq daefzir lafkhoer bae ya tsergeuf-eu aryamq khoer tsertsaq luf ma laq? Aqgeujeq-anr tsergeuf luf le laer sharshawr nae arlawq, yawqha yawqha tsertsaq lar khar-eu arlawq, Miqyaer-anr bae tanqsar nae tsertsaq lar khar-eu arlawq, guiqlanq sar ma. Aqda Miqyaer-or, haeq guiqlanq ma. Nymrcif gharduq Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqmya pov ngaq ha ya tser-eu, ya sharnoeq-eu khoer, ya mrluv lef-eu khoer-aq, haeq ghawqmya jeq nyiq suf lar, gardzaq garkawv nyiq suf lar-euq baqda mirnae tsergeuf-eu, tser-eu cantae-eu yamir-a. Miqyaer-or, ngaq ha bae iqbax pyaeq naeqlaf. Ngaq ha zaqzaq lof-aer tov laer maqtser ni, aerkhawf yawqhar yawqha noeqtsaev-awr, yawqhar yawqha tsergeuf nyani gharduq Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq ha bae par maeqlanq naeqlaf siq lawr. Yawshawr saflar-or, nawr aqyawf ghaq aqyawf jawr nae, ngaq ha guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlarni zaqnanq lof-aer maqngeur-eu, aerkhawf tsawrkhav lof-aer yaerlarni Miqyaer-or, nawr ngaq ha bae khoertav-anr bae sheuqkeuv naeqlaf siq lawr. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq ha-euq ghaq nae maqngeur-eu, aerkhawf nawq-euq ghaq ghoe-eu lafkhoer ngaq ha aqjeq yamr la Miqyaer-or laer narhaq-eu dawq teudawq narhaq nyani, Miqyaer-or, nawr ngaq tov laer mr naeqlaf laer maqngeur-eu, aerkhawf Miqyaer-or, ngar aqjeq yamr la laer narhaq-eu dawq teudawq jav nyani cawba naeqlaf. Teugar hawluf-eu yawqghaq navluf gharduq, aqyawf ha tiqcanr tiqghaq tiqgar paw narluf nar khawf, yawshawr saflar nawr aqyawf ha-anr toeqciv gar bisiq ler lawq. Narluf-eu tsanr bae, aqgeu tsanr maqkhaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler laer dawq bif ma. Guiqlanq heu ma, Miqyaer-or, nawr lavsav naeqlaf. Guiqlanq heu ma, Miqyaer nymrcif gharduq khawf ngaq ha ya yufkhav ler-awr, nawq-eu lafkhoer ghaqnaq zani, nuisawq turlar ngae nawq nae oe-euq nuinoeq yawshuif shuif-aer, nawq nae oe-euq khawkhaeq yawshuif shuif-aer, laqkhaq shaer nuisar zaq lafkhoer turlar nyani cawba naeqlaf. Miqyaer-or, hae ngaq ha-euq daefzir yawqghaq navluf nawq lar naeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, arlawq nyir deuq arlawq guiqlanq huiqma de arlawq yawqghaq navluf-anr bae arlawq ardanqbae nae arsaq garkeuvni tiqkawv lof-aer cantae-awr nae arlawq cawqcawq taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Aqdui ha maeqhu paw arlawq ghawqmyanrni yamawr jawr nae ghawqmyanrni dzawgeuf-eu ghawqmya jeq jav siq arlawq nar teumirnae tiqkawv lof-aer maeqhu paw khawf tiqkawv lof-aer cawqcawq taf nae dzawgeuf le ma laer khawf khoer cawq jeq pyeuf ma de arlawq. Guiqlanq pyeuf duidui mir-a de jeq arlawq guiqlanq huiqma arlawq guiqlanq pyeuf duidui mir-a de jeq laer aernaeq laf mirnae Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf de arlawq. Ok, tov mae, nymrcif teugar nae arsaq saq ma de arlawq yawqha navluf bae Miqyaer bosav. Nawr khar ir-eu gar ngar Dawqcawq puq ma, heu-anr sharnoeq hawma yawqha navluf naeq-aer yamawr joe mirnae, dawqcawq puq ma de arlawr laqkhaq caer mya. Hawjeq dzeurlaf jawr-awr ghae maqya mawr dzoer-aq lawr arlawr aer khawfni nymrcif tiqpov parya mawr dzoer-aq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Arlawr nar hawr nae gar TikTok pawnae hawluf-a yawnyir deuq khawf dawqcawq puq ma de arlawr yawqha navluf-anr baenae dawqcawq puq ma nymrcif nymrcif nar aerma ghaq yaerbof-anr baenae ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar ma arlawr nar teumirnae-euq tar teugar paw lawr maqya hawlef nar, iqbax sharpyaeq ma de arlawr aqjeq mirnae nga aernar, gar ไลฟ์สด luf nar เพจ hawjeq paw เพจ heugar baenae ไลฟ์สด luf le arlawr nar hawr nae yawnyir deuq khawfni heugar ngar tiqpov nav heugar bae arcuiv hawlef nar, iqbax taqtaq naeqlaf-awr yawnyir deuq-awr ngar TikTok baenae dir jir ni-eu ไลฟ์ luf le arlawr nar teumirnae yawnyir deuq arlawr nymrcif ghawqmya laf-anr ngaq dawqcawq puq ma de arlawr nar hawr nae ngar ภาษาไทย jaer cuv ngaeq-a de arlawr hawjeq ทาง TikTok นะคะ ต้องขออภัยด้วย ถ้าสมมุติไม่ได้มองมาทางนี้ เพราะว่าอยากจะจดจ่อตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้แค่มาเสริมเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณานะคะ ถ้าเข้ามาแล้วก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าจอหลักอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวไลฟ์เสร็จจากตรงเนี้ย เดี๋ยวจะกลับมาตรงนี้ แล้วก็ช่วยบอกให้คนที่เข้ามาข้างหลังด้วยนะคะ สมมติว่าบางคนไม่ได้ดูจอนี้เลย พูดอะไรอยู่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้รู้ว่าพูดทางนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค งั้นจะเริ่มเลยนะคะ โอเค Yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq ma arlawr nar teumirnae, sheuq nae jawr deuq khawf jawr, nymr hawr lar-anr deuq khawf jawr arlawr yawnyir deuq-anr bae dawqcawq tiqpov par puq maqsiq arlawr nymrcif laqkhaq yawduimaf-aer caer nya aqduimaf naeq-aer yamawr dzoerlar-euq mirnae arlawr nymrcif nar, ngar jaceuq sanqbof deuvma 98-anr nae ghaq yurgeuf lar ma arlawr. Aerkhawfni iqtiqdawq yawtsuif tsuif-aer, yawtsuif tsuif-aer tov-aer mae-awq, yawtsuif tsuif laer yawdov dov-aer, yawdov dov-aer tiqdawq aer ngeur nar, cardawq yawshuif car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu laer teu tafler nae ภาษาไทย paw aernar ร้องเพลงบทใหม่นะคะ ร้องเพลงบทใหม่ เพราะฉะนั้นคืนนี้เราจะมารับคำหนุนใจเกี่ยวกับร้องเพลงบทใหม่ Dawqcar yawshuif car-awr nae Miqyaer jaceuq-eu laer aqdir haq gaq ma. Cardawq yawshuif car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu laer aer-eu dawq heudawq gaqhaw maqsiq-awr yaerbof lafkhoer bae ghawqmya pov zmq taq lawr. Cardawq yawshuif car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-awq laer lawr. Myaqmyaq ni nar jaceuq sanqbof bae mawrlar mae nar teumirnae nymrcif-awq ni teugar tiqpov par hawlar ma arlawr. Cardawq yawshuif car-awr nae Miqyaer jaceuq aer-eu aqjeq laer aer-a le laer lawr. Dawqcar yawshuif bofdov bofdov-aer car-aer laf mar ngar maqcar ngar maqbofdov nya gar dawqcar bof-eu lafsawq maqya taq-eu gar ngar laer lawr-eu teulof ghae nga teu. เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีของประทานเกี่ยวกับแต่งเพลง แล้วเราจะร้องเพลงบทใหม่ยังไง อะไรอย่างเงี้ย โอเค Ngar-awq ni tiq ghaq maqghov shaw haw nya arlawr. Aerkhawfni nymrcif aqdui haq arcuiv cuiv tiqkawv lof-aer ja sawr lar ma, hawlar ma, heugar hmq tafler nae arlawr. Aerkhawfni arlawr danqbae maqbae siq khoer guiqlanq tersar mawf mir-a arlawr. Aqdui haq nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu arlawr. เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiqma nymrcif. Ngaq ha heu-anr sharnoeq hawma aryamq lafkhoer Miqyaer-or nymrcif ngaq ha tiqkawv lof-aer aqyuif aqnyir deuq naeq-aer yamawr dzoer-awr nae, Miqyaer tiq ghaq tiqgar jawrlaw hawr khawfni tiqkawv lof-aer yajawr lof-aer ngaq ha tiq ghaq tiqgar jawr haegar Miqyaer technology heudeuq baqda barnae, Miqyaer-eu nawq nae bifnaeq-euq yasiq tsawrganr heudeuq baqda barnae ngaq ha tiq ghaq tiqgar jawr khawf cawqcawq taf nya ma. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer nawr ngaq ha-euq maeq-eu ghaq pyeufle naeqlaf, ngaq ha-euq saqlaq pyeufle naeqlaf. Miqyaer nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae panmaeq naeqlaf-euq ghaq nawr pyeuf naeqlaf. Miqyaer ngaq ha nymrcif aryamq lafkhoer ya yurgeuf-eu Miqyaer cardawq yawshuif car-awr nae nawq-anr jaceuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf mawf mir-a. Teumirnae nymrcif Miqyaer nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Dawqtawvluf danqbae ghanrcae arsaq saq-anr keuvni nawr jawr par sheuqghae naeqlaf siq lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Arlawr, maqsar tsaf-eu siqnar tiq ghaq tirghaq sar tsaf kar-eu. ถ้าใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็สามารถกดไลค์กดใจกดแชร์กันได้นะคะ Ok. Gar, aqyawf tiqjawr-aer yaerbof panpan-aer tiqkawv lof-aer haw ma arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr ya jaceuq nga arlawq. Aqjeq mirnae nar nymq-aq, aqduimaf aqkaq-eu sanqbof khawfni lawr, tiqhaeq javlaf-eu myanlar nga. Aqkaq-euq yaerbof laer nga-awr, aqkaq-euq yaerbof khawfni jav mirnae lawr. Aqkaq yaerbof khawfni haeq gar computer mq nar internet teugar bae javlar-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Aqdui ha tiqpawf nav tiqgar nav yaerbof bafbav ir maqyaef. Tar yaerbof bafbav-aer cannya nmr yawmuiq taef arlawq. Ngar awqni bafluf ma-aer khawfni ngar heugar pan nar ngar tiq ghaq taer gui nga teu arlawq. Ngar tiq ghaq taer gui nar aqyuif aqnyir deuq maqmawr lar nga. Teumirnae ngar jir leugar nae pan-awr nae tiqkawv lof-aer gui-awr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma aer ma. Nymrcif nar jaceuq sanqbof lafkhoer baenae haw ir ma arlawq. Nymrcif aerlof-aer dawq heudawq cardawq yawshuif car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq garkawv tafler-awr nae, aqdui ha aqjeq laer ghovshaw lar nya laer boflaf nya mae laq? คุณคิดว่าการร้องเพลงบทใหม่สรรเสริญพระเจ้าเป็นแบบไหน ต้องบอกแบบนี้ หรือว่าใครไม่เคยได้ยิน aqsur maqgaq haw-iq, aqsur maqgaq haw-eu cardawq yawshuif car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq laer aer-eu dawq heudawq tov ya aer nga-awr, aqsur maqgaq haw-iq laer aqsur jov sharnoeq nya aernar maqcaer-a, aqsur gaq haw, aqsur maqgaq haw-iq laer tiqya narhaq nga laer laq. Ok, tov narhaq ma ma-aer, aqsur-aq maqgaq haw le, hawr nae aqsur-aq gaq haw le, nar aqjox-aer gaq haw le laer lawr, tov lof-aer bofnav nya ma. ใครไม่เคยได้ยินคำว่าร้องเพลงบทใหม่สรรเสริญพระเจ้า หรือว่าเคยได้ยินแล้วเข้าใจยังไง อะไรอย่างเงี้ย สามารถพิมพ์ขึ้นมาได้นะคะ สำหรับท่านที่ดูจาก TikTok นะคะ เดี๋ยวกลับมาอ่านคอมเมนต์เนาะ ตอนนี้คือเน้นตรงนี้ก่อนนะคะ โอเค ngaeqngaeq ngaeq nya laer lafpaw maqir nya de. Ok, jaceuq 89 arlawq. สดุดีบทที่ 98 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทั้งบทก่อน Aqdui ha tiqdeuq deuq lan ter khawvlar ma. Jaceuq deuvma 98. Dawqcawq puq ma saqlaq ma, dawqcawq puq ma de. Nymr hawr lar-anr deuq khawf dawqcawq puq ma de arlawq. สวัสดีท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะคะ Ok, mawrlar mya lof-aer aqyuif aqnyir deuq mawrlar taef-awr. Ngar ngaeq-awr ngar tawf mya de. Ngar ngaeq-awr ngar maqtawf nar, nawmaf tawf-awr maqgaq lar bu lawr lawr. Gar bae hawlof-eu aqyuif aqnyir deuq, aqmuiq deuq, aqpiq deuq aernaeq laf-eu, ngar haw gar maqngeur, ngar ngaeq gar haw-aer uir jawr ma laer aer-eu, heulof-aer gar uir-eu jeq mya laer noeqdov-ar nya lawr ngaq bae nae lawr. Ok, jaceuq 98, jaceuq deuvma 98-anr bae nae tiqpov hawlar ma. สดุดีบทที่ 98 นะคะ เราจะมาอ่านด้วยกัน laer paer nya siq, tiqkawv lof gui ma-aer paer nya siq lawr. Ok, ngar tiqpov gui ma arlawq. Aqyawf garkawv uqdzan nar, laqkhaq tiq caer gur-awq laer nga lawr, aqyawf uqdzan teu hmq nar-aer ma, jaceuq-eu cardawq de-awr lawr. Ngar gui ma de-awr lawr. Or, Yaghoe Miqyaer-or, cardawq yawshuif carnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, Or, Yaghoe Miqyaer-anr, Yaghoe Miqyaer-anr cardawq yawshuif carnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf zanqler paq-aer muiq-eu jeq mr-eu mae. Aqyawf-euq armar laf hawr-eu aqyawf-euq shawr-eu lafdu nae aqyawf ghaqler-euq mae. Yaghoe Miqyaer aqyawf-euq kakhof-eu jeq-euq garkawv bisiq-euq mae. Tsawrjeuq tsawrca mawr-eu gar aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq panmaeq naeq-euq mae. Aqyawf Irsaqleqlav-euq nymrkhanq-eu gharduq, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu saflar zif-eu jeq noeqkeuv naeq-eu mae. Mqdzer mirdzer dawqtawvluf aqdui-euq Miqyaer-euq kakhof-eu jeq yamawr-eu mae. Mirtsaq dawqtawvluf laqkhaq tiq caer Yahweh Miqyaer-anr gurnaeq-awr, dawqcar car-awr laqkhaq caer-eu uqtaf car-awr jaceuq-awq. Yahweh Miqyaer danrmq diq-awr, Yahweh Miqyaer-anr danrmq diq-awr carnaeq-awq. Danrmq hawr-eu jaceuq-eu tersar nae carnaeq-awq. Yawcav nya-awr yaerbof deuq-awr, darkhae hawr-eu uqcoer baw-eu tersar nae naeq-aer, aqdui-euq Sanqpaq pyeuf-eu Yahweh Miqyaer-anr, Miqyaer-euq maeqshi laqkhaq tiq caer gur-awq. Iqmalavshav hawr-eu, iqmalavshav-euq lafkhoer khar ur-eu jeq, iqmalavshav hawr-eu iqmalavshav-euq lafkhoer khar ur-eu jeq tersar manrdov laf-awr, mirtsaq tanqkhawr hawr-eu mirtsaq-euq khoertav kharjawr-eu jeq tersar bimanr dov laf-awq. Yahweh Miqyaer-euq maeqshi ircuf lawrbaq deuq aqyawfmaf-euq aqlaf nae lafkhawv bi taev-awq. Gawqdur deuq tiqkawv lof-aer laqkhaq bi caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf mirtsaq-anr yarkhaq dar-eu laer oeluf-eu mae. Aqyawf mirtsaq tanqkhawr-anr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer dar-awr, tsawrhaqzaq-anr tiqkawv diqni dar taef-a. Aqmeq. Yaerbof deuq zawr ma-aer muiq nya arlawr. Nar teumirnae-euq yaerbof heudeuq-anr baenae nymrcif aqduimaf ghaq yurgeuf lar ma arlawr. สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ เนย TikTok มาแล้วจ้ะ โอเค โอเค Yaerbof heutsanr baenae, heutsanr, heudeuq laer ya nga-awr, heudeuq deuvma lawr, heudeuq deuvma lawr. Ardanq bae hmq baenae hawlar ma nymrcif. Nymrcif ya laer cardawq yawshuif garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf mawf nya arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, cardawq yawshuif car-eu teu zawr dur ma-aer muiq-a. ร้องเพลงบทใหม่ ในการที่จะสรรเสริญพระเจ้านะคะ โอเค Ardanq bae-eu deuq-aer-eu, Or, Yahweh Miqyaer-anr cardawq yawshuif carnaeq-awq. Nar laqgar naeq nar aqjeq mirnae laer ir-awr ir-awr aqjeq aqsur-aq bi jaceuq le laer tov lof ir ka mya lawr, ngar maqpar gui khof ir ma. Cardawq yawshuif car-eu ngar danqbae ngae, yaerbof lafkhoer baenae yaerbof guidanq baelar ngae lawr, yaerbof guidanq baelar ngae. Cardawq yawshuif car-eu, dawqcar taeqtaeq-anr car gar aer jeq nya teu-aq laer lawr. Dawqcar yawshuif bofdav laf-euq khoerdeuq car gar aer jeq nya. Nar dawqcar yawshuif nar, aqgeu-euq lafkhoer baenae shuif-a siq laer lawr. Ngaq khof lafkhoer laq, tiq khof lafkhoer lawr, meuq nar bala tiqsiq lafkhoer yawshuif laer kur mae laf laer lawr. Tov noeq nya heu nar ngaq-euq gharduq lawr, nawq-eu gharduq aqjox noeq maqsiq. Nawr aqjox-aer sharnoeq nya, nawr aerlaf-awr sir nymrcif. คิดหรือเข้าใจยังไงเกี่ยวกับร้องเพลงบทใหม่นะคะ โอเค Yahweh Miqyaer-anr cardawq yawshuif car-awr nae jaceuq-awq arlawr. Ardanq bae ngae, ngar aqgeu deuq nae เข้าใจ lar nga aernar, ngar tsawrmyanr jeq laer kur le. Mirnan hmq nan bar ngaq siq khof siq dzeur-ar jeq nga. Taqmyanr myanr dzeur lar maeq le. Tiqpov par ir maq khoergawr bae nae, tiqpov par ir-euq khoer, khoergawr bae lawr ngar cardawq yawshuif siqnya lar-euq gar bae lawr. Khoergawr tiqpov ir-euq khoer, aqjeq-eu baqdanae ir ngaq laer aernar, heugar deuq-anr nae, heugar deuq-anr nae ir-euq ma. Ngeur ler nya khoer-euq tsawrmyanr noeq mirnae, tiqjeq noeqtaq nya paq พร้อมรัก laer hawr jeq lawr le, leugar jeq ha meuq bae jav maeq lawr tiq, การค้ามนุษย์ bae nae-euq ต่อต้าน mae lawr. Khoergawr bae nae ir nar yawqha car-awr jaceuq-eu teu, or, aryaer yawtaq huiq nga nar, heugar yaerdawq khawf nymr doyar nae, doyar nae laer mae-awr doyar nae ir le. Nar khoer car-awr jaceuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, อบรม laer aer nga lawr. dzaw-ir-euq laer aer nga, car-awr jaceuq garkawv tafler nae dzaw-ir-euq. Dawqcar yawshuif car nae Miqyaer jaceuq laer aer-eu, aer teu hmq nae, teu hmq hawr jeq la tiq hmq anr la-euq gawr bae nae arlawq nar teumirnae, or laer noeq-aer nya nga hawr nga nar, iqnan yasiq nya mir-a laer lawr. Dawqcar ya taef-eu jeq mir-a, tov lof-aer maqsiq jeq laer maqsiq noeq-aer mya nga jeq. Aerkhawf ni hawr ngae nan, aqyawf ha tiqjeq bi janrnaeq laf. Car jaceuq lof-aer aryamq lafkhoer bae nae dawqcar tiqbymr muiq laf. Dawqcar tiqbymr muiq nar dawqcar khoerbymr bi car bi car bi jawr laf. Dawqcar khoerbymr lawr. Ngar noeqtaq-eu nar Miqyaer muiq teu bymr mae. Miqyaer muiq, Miqyaer muiq laer car lof bymr lawr. Aerkhawf aqyawf ha nar ไทย pawnae lawr. ไทย pawnae, dawqcar bymr nar ไทย gar nae yurdov laf-euq ma. Nar ไทย pawnae car khoer yawqha car car car. Ardanq bae nga aqyawf ha ghawqmya jeq bi bof-a de. Nar laer bof bof heujeq mae de heujeq mae de laer aer lof-a. Nar maqghovshaw lar khoer lawr, heulof ghae-a laer lawr, cardawq yawshuif car ngae, dawqcar hawr jeq dawq yawshuif dawv-anr nae tov car-eu jeq pyeuf-a laer lawr, tov lof aer lawr hawr ngaq le. Khoerngae yamq lafkhoer maqghovshaw lar. Khoerngae yamq lafkhoer ngaq bae maqghovshaw lar. Tov lof aer geuf-a laer lawr. Aerkhawf ni, khoer jan jir-awr nae uqshawq paw, uqshawq shawqlan ni mae de khoer-aq, khoer khoer de, uqlom ghaq bif-eu khoer gawr bae anr nga lawr. Khoer maqghovshaw lar lawr nya. Ngaq lawr dur nar, aer-awr aqcawq nmr ardanq bae ngae nae ghovshaw dzeur-euq jeq paq lawr. Ghanr hawq, ghanr hawq dzaq ghaq nae, nan ghanr paw laer nga khoer pov nar paqma dir bi janr-aq. Aqjox janr la laer lawr nar, aqjox janr nga nar, dawqcar tiqbymr car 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 ir nar, gawr dawqcar sheuqghae-eu ghaq lawr. Car la, car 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 nar, khoergawr anr-eu dawq khoerdeuq maqngeur lawr. Yawjeq majeq Miqyaer muiq laer lawr, heubeu dawq mya lawr. Aerkhawf ni yawqdawq yawq laer lawr. Haleluya laer maqsiq lawr, tov lof-aer lawr, yawawq laer haleluya maqngeur nar, awr nawr yawr aqjeq maqsiq laer tov lof-aer cardov laf yawq lawr. Car car car, or, dawq khoer yawduir ma-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq taef-aer dovlar. Dawq yawshuif shuif laer ghae taef lawr, khoergawr maqanr-eu khoer lawr. Nar, tiq ghae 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 nar, ดนตรี Miqyaer muiq teu hmq maqngeur, yawqhmq yawqkawf irtsaf irtsaf-aer ir ir ir-aer, nar dawq jir yawshuif dovlar dovlar-aer, or yawduir ma-aer laer yawmuiq paq-aer aryamq yuf-anr nae dawqcar cardov lof lawr tov lof dovlar le. Nar, nar teu ngar maqjanr haw maqngeur. Aerkhawf ngar maqghovshaw haw-aq jeq laer, teu hmq baenae aer geuf-a laer lawr. Ngaq gharduq lawr, ngaq gharduq. Tov lof maqjanr haw maqngeur aer ma lawr. Yawjeq majeq nawr jir car haw maqsiq. Yawjeq majeq aqdui dawqcar yawduir ma narhaq-eu tsawrhaq pyeuf ngeur nar de. ถ้าเป็นคนที่ฟังเพลงเยอะๆ นะคะ ชอบร้องเพลง laer tov-aer nga. Dawqcar car gar yaler-eu tov lof-aer ya aer nga. Tsawrhaq teudeuq lawr, kawqsheu tersar-anr laer manrdov laf nar, dawq yawqjeq yawf laer car mae lawr. Khoer bymr-euq maqngeur gar nae, dawq yawshuif shuif laer dawv-anr dawv-anr car mae lawr. Teugar nae ghovshaw lar nya nga baenae. Awr laer lawr, ngar jir janr haw maq tov lof beu laer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar jir tiq ghaq dawqcar car gar yaler aqdui ha yawqjawr navluf hawluf deuq nar siqnya, ngaq-anr bae mawrmawr jawr deuq nar siqnya lawr. Dawqcar car gar yaler, Miqyaer car jaceuq gar yaler, arlawr. Nar dawqcar aernar jir hangeur dawqcar jir yaler mir-a. Tiqpov-aq nar ghawqnar ni gur gur car-eu dawqcar lawr. Aqdui ha noeq taef-a. Or, Miqyaer dawqcar tae narhaq mae bur deuq-a laer lawr. Tov maqngeur de lawr, dawqcar laer aernar narhaq ma. Aerkhawf ni, dawqcar teu lawr, aqkar nawr ir ma teu hmq nar, dawqcar teu ghawqmya, ghawqmya nae-eu laer aqjox aer-a le. Beugar-eu jeq jav-eu lawr, yawkawr car, yawmyaf car, yawkhav khav gursaef gursaef ler ghae car, maqngeur nar tersar arcuiv cuiv tae car-eu tov lof-aer jav mae lawr. Nar ngar dawqcar laer aernar yawqjeq navluf yaler mya nar, yo yo, laer laer car mae lawr. Tov lof-aer khawf yaler mya. Aerkhawf ni aryamq baw nya-aer ngaq-anr baenae lawr, aqgeu ngae yaq-anr bae aqjox-aer narhaq-eu, aqjox-aer car narhaq mawf nya laer lawr, tov lof baw nya ngaq-anr jir ni lawr. Aermawf, yawawq laer aernar dawqcar nar yaler mya laer aermawf geuf mya. Aermawf geuf ma. Nar-aq, dawqcar, ok, ghoflar ma, ghoflar. Ngaeq ngaer ngaeq byov nya, ngar ngaeq ngaer nya. Dawqcar car gar yaler, dawqcar narhaq-eu yaler-eu tsawrhaq nar, tiqpov nar kawqsheu tersar lafkhoer anr, aerkhawf dawqtsuif nar yawqjeq yawq laer car mya lawr. Tov lor nga yanyir deuq. Arlawr teugar nae danqbae nga. Arlawr teugar nae danqbae nga. Teumirnae-euq dawqcar yawshuif car-awr nae Miqyaer-anr jacawq laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq teu hmq nar, aqdui-euq nuima lafkhoer nae khoerngae yaq-anr bae dovlar-eu dawq. Ngar awqsoe jir-eu tiqhaeq guitar baf-awr nae muiqmuiq jawr, jirjir guitar-awq maqmuiq nya saef le nya, maqmyanr khaq muiq mirnae ghawq guitar-awq myaef saef nya. Arlawr dzeurlaf-eu jawr-anr bae nae, laf-anr bae jawr, laf-anr saqsaq ngae jawr-anr bae nae-euq guitar baf nae muiqlar maqlawr nga lawr. Aermawf geuf nar, muiqbanq muiqbanq-awr muiq ma laer aermawf geuf ma lawr. Maqmuiq mya mirnae nar, teumirnae awqsoe guitar baf nae muiqmuiq jawr ngae lawr khoer, paqmar dir nar-aq เพลง ngar yaler dawqcar car car jawr lawr. Nar aerkhawf khoerngae, aqjeq aqgeu deuq nae danqbae nga nar, ngar teu maqngeur-eu, Miqyaer tsawrjeuq jaceuq tiqbymr car sher laer ma lawr. Car sher laer nar, bafhuiq-eu nga Miqyaer dawqcar lof bymr car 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 jawr nar, nar, ardanq bae, car car jawr nar, gar cardawq yawshuif car mawf nya. Nar car car, hof-eu gawr nae nar maqpar oedov nya mya, ครึ่งชั่วโมง jir byanler lawr maqsiq, maqsiq maqbyanler maqsiq. Car car jawr khoer, dawqcar, cardawq yawshuif nae lawr ghawqmya dawq maqngeur-a de. Haleluya, Miqyaer muiq-eu, nawr heulof muiq heulof janr, aqdui ha tsawrhaq tiq ghaq paq-anr baenae jaceuq haw ma lor. Dawq nae jaceuq-eu lawr. Or, nawr-aq yawmuiq-a laer lawr. Nawr-aq yawdui maqaer nya-a. Or, nawr-aq car gar nae-aq, nawr, aqjeq siq, aqjeq jav siq, aqyawf-anr bae jaceuq-eu dawq lawr. Or, nawr-aq yawdui maqaer laejae gar nae-aq laer lawr. Yawdui maqaer muiq-eu gar nae-aq, yawdui maqaer cawba-eu gar nae-aq laer jaceuq haw taef-awr, tsawrhaq laer yawdaef daefle-aq. Aerma tsawrhaq tiq ghaq nar baenae nawr-aq jaceuq, jaceuq haw-awr nae Miqyaer jawrgar ghofler taef-awr lawr. Nar khoernav maqtser jaceuq paq-aer ghae, Miqyaer bae jaceuq paq-aer ghae. Teumirnae-euq tsawrhaq tiq ghaq-anr bae jaceuq, nawr yawmuiq gar nae-aq, or lawr lawr, haeq-eu ngae yamq lafkhoer dovlar dawq, nuima lafkhoer nae dovlar dawq. Khoerngae yamq lafkhoer aqyawf-anr bae jaceuq-eu dawq dovlar-eu khoer lawr. Dawq nae guiqlanq shar, aqdui ha tiqjeq jav nga guiqlanq shar nae Miqyaer jaceuq. Aqda Miqyaer guiqlanq huiqma de, nawr heulof-aer cawba mirnae, heulof cawba mirnae laer guiqlanq shar mya lawr. Heunar guiqlanq shar paw yawdui maqaer zaler-eu tsawrhaq lawr. Nar guiqlanq shar aqyaer yawhuiq mae de lawr. Nar aerkhawf ni, heunar beu car-awr jaceuq garkawv tafler nae aer mirnae aer ma lawr. Car-awr jaceuq aryamq lafkhoer baenae nawr yawqjeq yawq, aqyawf-anr baenae dawq yawshuif shuif laer cardov-awr nae lawr. Dawq yawshuif shuif laer ghae noeqdov-awr, kawqsheu khoer hmq naeq-aer ir ir-aer, kawqsheu khoer hmq naeq-aer car-awr jaceuq laer lawr. Aerjeq majeq, ngar aer ma yawr laer. Dawqcar yawr nuima-aer muiq-eu aqduimaf jir yawr zaler-eu dawqcar tiqbymr jav laer ngar siq-a. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Dawqcar lobymr maqdaq saqlaq lor nae bof cardov. Aqyawf aernya dawqcar lobymr cardov ngae, aqgeu deuq ir laer maqsiq ngar maqnoeq taq nya aerkhawf, khawfbir baenae aqgeu deuq bae dziqluf-a le. Aerkhawf ni yawdui ma-aer, awrbir nmr maqngeur jeq nya, jaqyaef dawryaef tsawrhaq jawr laer lanpon dae tov lof ghae mirnae lawr. Tov dae-a jeq. Aqda lo lawr aqdui ha-anr baenae ไลฟ์สด gar haw tsawrhaq nar siqnya mae, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma dawqcar lobymr-aq gar nae dovlar laer lawr. Aqyawf ha laer boerboer bawrbanr-aer tov dae-a jeq le. Nar lor yawr yawr, aqjeq laer maqsiq-aer-euq tov lof-aer lawr. Panr panr naq bawqbawq lar laer mae jeq. Nar aqyawf, aqyawf khawf lawr guiqlanq shar nae, tov lof-aer aqyawf nuima bi sarler ni gharduq lawr. Nar khoerngae yamq lafkhoer aqyawf jir noeqdov nya jeq. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma, cardawq yawshuif car-euq nga. Nar aqyawf khoerngae yamq lafkhoer dawqcar lobymr cardov nga. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Aqdui ha nymq-mr mawrluf-eu dawqcar lobymr, gaqluf-eu dawqcar lobymr. Bardawr, dawqcar bofnya tiq ghaq mya. Nawr jir heulof janrluf ngeur nar. Teumirnae dawqcar cardawq yawshuif cardov ngeur nar, ngar jir tov lof boftaq haw maqlaejae nae lawr. Nar-aq, aerkhawf yawmuiq paq-aer maqyurtaq-eu mirnae, nar-aq, khoerngae yamq lafkhoer cardawq khoer maqbof dov taq mirnae, maqjav, aqgar ir maqsiq ngaer mya, yawduima-aer muiq lof-a nar aerkhawf maqyurtaq. Aermawf geuf nar dawqcar lawrbymr aqda saqlor teu ngae yamq, ur lawfgar aqyawf nuima-anr caelar gar nae aqjeq caelar-eu maqngeur de, caelar-eu caelar-eu laer lawr, tawf surghuf laer nga lawr taq bawr nae nar, nuima bae nae jif jif-aer yuf khawf yuf khar mawf jeq khawf, teulof ghae nya jeq yuf bae nae aerkhawf ni yamq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq ma yawqha, deuq ir nar aqyawf jir Sanqpaq Yeqsur guiqlanq ma laer car caw car caw lawr, tov car laeq jeq nar, สุดยอด Nar teumirnae-euq heu nar-aq, dawqcar lawrbymr bae ir ma lawr, of laf ma. Cardawq yawshuif car nae Miqyaer jaceuq-eu laer aer-eu teu, paqma dir nar-aq maqsaq lawr nga. Aqdui aqkaqzaq marjaev, aqjeq aqcir gur-eu khoer lawr, aqcir gur-eu khoer maqsiq noeqtaq-awr nae gurlaw maqsiq nga. Ngar maqnarhaq khawf-awr aqcir gur-eu teu, aqyawf ha sanqbof boftaq-awr nae gurlaw maqsiq laer, aqdui aqkaq nar de, aqdui aqkaq nar aqcir gur-eu tiq hmq jav nga lawr. Noeqtaq-awr nae gur khawf jav paq-awr, maqngeur nar, gar tiq ghaq paq siqnya jawr ma laf yawqha sanqbof boftaq-awr nae, maqngeur nar laer, heudawq jir nar heudawq bi lar le laer noeqtaq-awr nae gur-a laq. Nar ngar maqsiq nya mir aer ma lawr. Ngar maqnarhaq khawf-aq ngaq armawf jeq gur nya mae gur-a. Maqnarhaq khawf-aq. Nar khoer ngaq nae noeq-aq, tiqpov-aq nav, aqyawf ha yarngae ir aqcir gur-eu khoer noeqtaq-awr nae heudawq nar heudawq bi ir ma laer noeqtaq-awr gur maqngeur-eu jeq-aq khoer-aq. Ngaq nae noeq-awq lawr ngaq noeq noeq. Nar yawduima narhaq muiq-a khoer-awr, nymr-aq maqya gaq-eu myanlar mya nar aerkhawf, yaerdawq khawf nymr nar, ardanq baelar-eu teu hmq bae nae ir laer tiq hmq jav mae lawr arlawq. Yaer sardawq khawf nymr maqkaq ya, yaerdawq nar-awr sardawq or ni laer gur lawr. Ngar maqgur car nya nya. Aqdui aqkaqzaq aqcir gur tiq hmq jav nga arlawq. Nar, ngaq nae noeq-euq aqyawf ha khoerngae yamq lafkhoer yar mrjawr nae aqcir heu bymr gur ma laer tov lof aer-eu maqgaq khawf siq nga mq nar javlaw maqsiq. Haqngir dawqcar car-eu, cardawq yawshuif car nae jaceuq laer aer-eu heulof-aer aermawf geuf mae laer, ngaq nae ghaq za-eu lof-aer heulof-aer ghaq yurgeuf geuf ma lawr. Arlawq nar teumirnae-eu Yahweh Miqyaer-anr bae cardawq yawshuif car nae jaceuq kar-eu. Tiqpov nav dawqcar bymr taer car laer lawr, tov lof mya, heu bymr mya siq laer noeq-eu ngeur nar, aerma nawr sheuqghae ghaq maqngeur-eu ngeur nar beu, nawr daf-eu jawr nae khoerngae yamq lafkhoer khawf dawqcar yawshuif car nya nga lawr nawr lawr, dawq yawshuif shuif-aer noeqdov noeqdov car nya nga lawr. Aerkhawf, car nae jaceuq sheuqghae-eu deuq jir nir-eu aerma, dawqcar yawshuif car-eu teu, aqdui aqkaqzaq ghanrcae nar maqya mawr-a siq. Aer-awq paqla nar-aq, ur, ngaq nae noeq-eu lawr paqla teu-aq, cardawq yawshuif yawduima-aer car nga. Taq-aer tsawrhaq jir teu nar maqya mawr haw-aq siq. Paqla tsawrhaq teu aqyawf ha laer ghawqmyanrni aqyawf tiqgar taer diqdiq jawr gar durler mae lawr, dawqcar car lawr aqdui-aq haw maqsiq. Lawr aqjeq siq. Nar hawr nae iq tiqjeq nar beu, dawq maqnoeq dov nya ngeur nar beu, Miqyaer-anr noeqmuiq-eu lof-aer, aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq paq-anr bae noeqmuiq haw-eu ngeur nar ghovshaw lar nga lawr. Miqyaer-anr noeqmuiq-eu lafkhoer, nawq-euq tersar nae dawq laer maqdov lar, heu nar ngar janr mir-aer ma lawr, dawq laer maqdov lar khawf, aqjeq laer maqsiq nga jir maqaer nya nya nymq-anr yamq lafkhoer-a lawr. Khur khur aqjeq maqsiq, ha ha, teulof hawq noeq lar aqyawf-anr jaceuq lafkhoer, aqdui dawq heudeuq yawq-anr nae Miqyaer-anr jaceuq nya nga laer aermawf geuf le. Aerkhawf ni, maqnoeq dov nya nya laer aer ngeur nar, dawq yawq awq laer awqsoe nga nae aer lof-aer, Haleluya, aqyawf-anr jaceuq dawq pyeuf nga heu. Hosanna, aqyawf-anr jaceuq dawq pyeuf nga. Aqmeq khawf aqyawf-anr baenae jaceuq dawq pyeuf nga. Ngeurmae laer aerkhawf ni pyeuf nga dawq heudawq nar. Nar, or nawr yawmuiq mae, nawr yawhuiq mae, nawr-aq yawdzaq mae, nawr-aq yawnya mae, nawr yawshawr mae, dawq heudeuq nae lawr. Ngar cardawq yawshuif car ngae myaqmyaq teudeuq car ma. Teudeuq nae, teudeuq nae-euq aer ma, Miqyaer-anr car jaceuq hawsher. Nawr maqoe dov mawf-a, Miqyaer-anr car jaceuq khoer, awqshoe Awqshoer ngar jir tiq aer tiq yamq lafkhoer aer ma. Maqsiq ครึ่งชั่วโมง byanler maqsiq mq nar ครึ่งชั่วโมง jeq ir lawr maqsiq. Car car jawr-eu khoer maqnaqler mawf-a le lawr. Ghawqmya dawq maqcar-aq car ghae. Nawr yawmuiq mae, nawr yawhuiq mae, yawshawr mae, nawr cawba naeqlaf mae, guiqlanq huiqma, nawr shaevdav lef-awq, nawr aqjeq maqsiq tov lof ghae dawq lawr. Teudawq Miqyaer-anr bae ngaeqdoer-eu dawq maqngeur, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq pyeuf nga. Arlawr, nar teumirnae-euq nawr tiqgar paw ir-or, nawr nymrgawq gawq nya nar-euq nawr dawqcar kawqsheu aqgeujeq-awq yurlaf nae dawq yawshuif shuif laer Miqyaer-anr car jaceuq-awr sher. Nuima yawshar, nuima yawmuiq nya. Arlawr, heu nar ngar sarkir kamq-eu jeq khawfni ngeur. Aqdui ha nae tiqkawv lof-aer yurlaf-awr nae sharnoeq lar-awr ghaq yurgeuf khawfni ngeur ma lawr. Arlawr, tiqghaq nav maqgaq haw khawf jawr paq cardawq yawshuif car-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu laer aer-eu dawq dawq. Nar maqjanr haw khawf maqngeur-a. Janr haw-euq gar nae maqghovshaw haw-eu deuq khawfni jawr-a lawr. Ngaq lof-aer lawr hawr ngae pov ardanq bae ngae ghovshaw lar lof-aer janr haw ma. Kiqtar muiq muiq-aer, kiqtar muiq muiq-aer heubymr carluf gar nae yawqjeq yawdawr yawf laer car-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq haw ma. Aer teu nar cardawq yawshuif car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu laer aer teugar mae lawr. Nar hawr nae gar awqshoe tiqdeuv deuv jav ngar siq nga heudeuv bae jir haw mawf mya. Aqjeq laer aertaq-eu sher, gar deuv yaq oeq lafkhoer jir nga lawr. Mirtsaq dawqtawvluf laqkhaq tiq caer yaghoe Miqyaer-anr gurnaeq-awq. Dawqcar car-awr laqkhaq caer-eu uqtaf car-awr jaceuq-awq. Arlawr nar, jaceuq-eu sanqbof nar-aq, paqmaqdir jaceuq-eu sanqbof mae lawr, Miqyaer-anr jaceuq-eu sanqbof arlawr. Yaghoe Miqyaer-anr danrmq diq-awr carnaeq-awq. Danrmq hawr-eu jaceuq-eu tersar nae, jaceuq-eu tersar nae jaceuq-awq. Teumirnae ngar yawqjeq-awq maqmuiq nya siq, har muiq nya-awr kiqtar teu arcuiv muiq nya ma nar teumirnae ngar kiqtar maqmuiq nya gar nae aqjox janr nmr laer nar, ดนตรี jav, ดนตรี nymq-mr kawseu jav lawr, YouTube baenae kawseu bof-awr aqjox nga nar, ดนตรีนมัสการ ภาษาไทย nar bu ngeur-a lawr. Aqkaq pawnae nar bof nae nmr maqdov lar maqdov lar siq-awr lawr, jeq mirnae nga nar maqjav lar siq mirnae. Teumirnae-euq Miqyaer naeq-aer aryamq yumq-eu kawseu tersar ภาษาไทย paw nar aqjox-aer nga nar, ดนตรี ใช้เวลากับพระเจ้า meuq nar, ดนตรี นมัสการพระเจ้า Aqjox paq nga, aqjox dovlar nga laer bof-ir haw. Nar teumirnae haeq-eu deuq pan nae khawfni, Miqyaer nae aryamq zmq-eu lafkhoer haeq-eu lof janr nya nga lawr. Teulof janr nar aqdui yawdui maqaer aqdui baenae cawba jeq pyeuf-a lawr, aqdui nuisar of ni, aqdui laqkhaq caer ni-a lawr. Ok. Maqnymrcif heulof-aer ghaq yurgeuf ma lawr, yaqnyir deuq-awr. Aqjeq aer nga laer, Aqmeq, haleluya, aqmeq de-a lawr. เขาไม่ได้บันทึก แต่เขาอาศัยความจำ และสืบทอดกันมา ที่เขาได้ยินมา Awqshaqbaq cirgur-aer hmq baenae aer nga, tiqpov guipar siqle nga de-a lawr. เขาไม่ได้บันทึก แต่เขาอาศัยความจำ และสืบทอดกันมา ที่เขาได้ยินมาค่ะ โอ้ ขอบคุณมากนะคะ พี่อาหมี่เนาะ เรียกพี่ไว้ก่อนนะคะ พี่อาหมี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ Maqboftaq jeq. Aerkhawf ni yawqha nuinoeq nae noeqtaq-awr, jeq nga, gaqlaf-eu jeq nae-euq, aqjeq nga yurcaf yurcaf-aer oe-eu laer tov nga lawr lawr. Ok. Guiqlanq ma lawr, Happy New Year de, Happy New Year de-a lawr. Yawqha navluf-anr bae khofshuif lafkhoer dawqcawq puq ma-a lawr. Ok, maqnymrcif cardawq yawshuif car nae Miqyaer-anr jaceuq garkawv tafler-awr nae, heulof-aer ghaq yurgeuf ma-a lawr. Nar ngar jir-eu dawqtawvluf siqnya jir nae aerlar-euq tiq maqngeur nga lawr. Aerkhawf ngar ghovshaw-eu jeq lawr, har ghovshaw-eu jeq-aer ngar ghaq ha yurluf-eu jeq-aer, ngar kharjanr luf-eu jeq-aer heulof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Aqjeq mirnae nga nar, cardawq yawshuif car-eu teu-a lawr, ngar uqshoe ba arciv ngaeq-anr laer ghae khoer tiqhaeq gheu naq-euq gar nae par naqler-awr, kharnov ngaeq ma laer gar nae ngir nya. Dawqcar teu nar laer nga-awr, dawqcar teu nar aqjox nga nar, dawqcar teu-aq, aqdui-euq aqkaq dawq jav mae le ความรู้สึก jav taf jav, nuidur nuilov, aqdui-euq nuidur nuilov-awr nae laer tsoftsaf ler-eu zawrduir ma-aer muiq-eu garma tiqkanr pyeuf nga. Tiqpov siqle, dawqcar teu-aq, aqdui-euq nuidur nuilov naeq-aer tsoftsaf ler-eu zawrduir ma-aer muiq-eu yawduir ma-aer kawr-eu garma tiqkanr pyeuf nga. Yawjeq majeq haiq lof ghae haw maqsiq dui-a. Dawqcar laqkhaq caer-eu dawqcar narhaq ngeur nar, laqkhaq caer-a. Khoerngae yamq lafkhoer laer tiqyawq nymr gawqgawq lar paq-aer bi lar paq-aer ghae yamq deuq khoerjawr, dawqcar yawmuiq yawkawr laqkhaq caer lar paq-aer ghae dawqcar pyeuf ngeur nar, laqkhaq caer lar de. Nawr tov ghae haw maqsiq. ถ้าเราฟังเพลง ฟังเพลงที่มันดี ความหมายดี อะไรอย่างเงี้ย แม้ว่าในเวลานั้นจะรู้สึกว่าแบบ มันเหงามาก ก็สามารถดีขึ้นได้นะ หรือ maqngeur nar, aqdui laqkhaq caer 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 tiqnan nar gar laqkhaq caer caer jawr law hawr khawfni, dawqcar yawmyaq myaq laer ghawqshaq-aer ghae lar paq-aer, nuima cawv lar paq-aer ghae dawqcar narhaq-eu ngeur nar, nuima cawv lar de. Aqjeq garkawv cawv tiqdeuq-aq nar, khoerngae yamq lafkhoer nuima cawv-eu garkawv javluf ngeur nar ngar jae, urngaeq narhaq nar ngaeq-aer nuima cawv cawv-aer laer micaer mirnae cawv lar jeq. Tov lof yawduir ma-aer ghae lar dawqcar teu. Nar, aerkhawfni tiqjeq maqsar noeq gar nae, nuima cawv-eu garkawv jir jav gar maqdur gar nae, ghawqshaq shaq-aer laer ghae ir nya. Aqduimaf ghae haw maqsiq. Ngar tov ghae haw de. Nar, nymq jir tov lof, tov lof-aer jan ir nar tov lof ghae mae siq. Aqjeq mirnae nga nar, aqshoe-aer lof-aer dawqcar teu-aq, nuidur nuilov-anr baenae tsoftsaf ler-eu yawduir ma-aer muiq-eu garma tiqkanr pyeuf, yawduir ma-aer kawr laer ya aer nga lawr, garma tiqkanr pyeuf, yawduir ma-aer tsoftsaf muiqler-eu garma tiqkanr pyeuf nga. Teumirnae-euq, aqshoe ngar danqbae ngae ma lawr, dawqcar teu-aq, ngaq-anr dawqcar laer aernar zaqler mya laer lawr. Tiqpov nar yawkawr ma-aer tuqtuq taqtaq-aer car gar ya ler. Tiqpov nar, tiqpov nar yawr yawr lof-aer car gar ya ler. Tiqpov nar yawgar gar laer car gar ya ler. Tiqpov nar เพลงเพื่อชีวิต ya ler. Tiqpov nar สบายสบาย laer tawv laer tawv lawr narhaq muiq paq-aer tov lof gar tae ya ler. Lawr, aerkhawf myaqmyaq ni nar laer สบายสบาย laer gar ya ler mya. Nar teumirnae-euq dawqcar teu-aq, yawduir ma-aer nuidur nuilov nae tsoftsaf lar-eu, yawduir ma-aer garma, yawduir ma-aer muiq-eu garma tiqkanr, tsof muiq ler nya-eu garma tiqkanr laer aer nga-awr, yawduir ma-aer muiq-eu laer aer nar bo yawduir jeq maqjav luf dur nya. Tsof muiq ler nya-eu garma tiqkanr, arlawr, le yawkawr yawduir ma-aer lekawr nya-eu garma tiqkanr, yawjeq majeq yaerdawq khawqnymr nae แม่สลอง ngaq pyaq nymr gawr jav mir-aer ma. Yaerdawq khawqnymr nae แม่สลอง-anr keuvni lekeuv nya garma ghawqmya kanr jav nga. Nar aerkhawf yawduir ma-aer kawr-eu garma tiqkanr jav nga. Khoerkanr nga heu, khoerkanr mae-aer noeq mya nga. Arlawr nar teumirnae-euq dawqcar teu-aq tov lof ghae nga. Nar teumirnae-euq aqdui Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu hawr nae-euq, aqdui Miqyaer-anr car-awr jaceuq ngae-euq dawqcar aqyawf-anr bae car-awr jaceuq ngae, nuidur nuilov nuima lafkhoer nae dovlar-eu jeq. Teumirnae aqdui Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu aerngae, Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu aerngae de. Arlawr, yawduir ma-aer kawr-eu garma tiqkanr pyeuf nga, car-awr jaceuq-eu teu. Teumirnae arlawr, ghoer guiqlanq shar-eu yawduir ma-aer, yawduir ma-aer guiqlanq shar, guiqlanq shar lafsawq ya tsawrhaq jawr de arlawr. Yawduir ma-aer guiqlanq shar lafsawq ya-euq teu nar, aqyawf ha tsoftsaf ler-eu hawrjeq aqyawf ha lafsawq mir-a. Nar khawfni, heu nar iq tiqkanr mae laer mawf-eu ma lawr. Car-awr jaceuq teu Miqyaer naeq-aer laer nuidur nuilov ความรู้สึก lawr. Miqyaer naeq-aer รู้สึก nya-eu yawkawr-eu Yawkawr-eu garma tiqkanr, zawrkawr-eu garma tiqkanr pyeuf nga lawr. Teumirnae-euq arlawr cardawq yawshuif car nae Miqyaer-anr jaceuq lar kar-eu aqdui ha arlawr. Nar teumirnae heujawr lafkhoer tiqjeq nar jawrlaf jawr bae ngar dawqcar ya naf mq gar nar mirnan nga lawr mirnan. Nar khawf tersar, kuqbyanq nar laer aqyuif aqnyir deuq, kuqbyanq nar nae tersar laer maqdov lar nar iqnan jir-eu nymq-mr heumyan ni ngaeqlaf mir-aer arcuiv yawkaq kaq laer ghae lar sawq mya. Heujawr baenae dawqcar sheuqghae aqyawf lafkhoer ngar jir noeqma dawqcar cardawq yawshuif mr jacar jeq nga heujawr-a laer lawr. Dzeurlaf ngae jir janr ma. Aerkhawf ni heukhof lafkhoer danqbae lar nae awqtov laer janr hawmawf mya laer noeq lar nya nymq lawr. Awqcoe nae nmr maqnoeq-a. Aerkhawf ni nymq hawr par noeq lar nya, tov janr paq nga laer lawr. Teumirnae janr haw-ir, lawr janr haw-ir dawqcar Miqyaer dawqcar pantaq-awr laer lawr. Tov-aer narhaq-euq lawr. Narhaq-awr dawq yawshuif shuif laer nawq-eu nuima lafkhoer nae nuinoeq lafkhoer nae lawr bidov lar-awr nae aqyawf-anr bae jaceuq-awq sher. Miqyaer-anr bae nae de arlawr. Nar teumirnae hawlaer ghaq yurgeuf ma mar nymrcif aryamq lafkhoer arlawr, Facebook page, page Facebook hawr nae-eu ทาง YouTube pawnae hawluf deuq-anr bae nae nar, nymrcif heugar nae nar ghaqler ma arlawr. Guiqlanq bisar caw laf-eu, guiqlanq bisar caw mawf-eu jeq tiq ghaq maqjav nga arlawr. Jav khawf ni maqbof davlaf nya deuq jav-euq jeq nga arlawr. Nar teumirnae-eu maqngeur nar nymq-mr guiqlanq bisar caw mawf-eu tiqjeqpaq jav mar lar bof davlaf-eu de lawr. Guiqlanq bisar caw mawf-eu jeq jav nar bof davlaf-eu de arlawr. Nar teumirnae haegar nymq-mr bisiq bigaq aryamq lafkhoer nawr guiqlanq bisar caw mawf jeq jav nar ถ้ามีสิ่งที่อยากจะให้อธิษฐานเผื่อก็สามารถพิมพ์ขึ้นมาได้นะคะ โอเค Nymq-mr bisiq bigaq mawf-eu tiqjeq jav nya, aqma-euq yawbui, aqma-euq yawbui. Taq-aer dawq nar ค่ายสตรี laer taq, สตรี laer aernar, aqma-euq yawbui laer nar tov lof kur yaef taq mir-aer jeq nya-awr, ค่ายสตรี laer nar aqbur-euq yawbui, tov lof ya aer nga-awr, aqbur-euq yawbui. Aerkhawf ni myaqmyaq ni nar nymq-mr keuvni aqma deuq taef oeluf-eu mirnae-euq aqma-euq yawbui laer kurtaq jeq-a le. Aqbur-euq yawbui ค่ายสตรี. วันที่ 8-anr nae 10-anr keuvni khaqlar siq-anr baenae de, iqnan nar maqngeur lawr, arlawr, siq-anr maqngeur de arlawr. Khaqlar siq-anr bae วันที่ 8-anr nae 10-anr keuvni aqyuif aqnyir deuq-or, yaerdawq khawqnymr bae aqma yawbui, tov lof-aer mar mar-aer arlawr, aqdui ha ghovshaw paq-aer aqma yawbui ค่ายสตรี jav ma. Nawr oe hawsher arlawr, tiqdeuq-aq nar yawkhof nav oe-eu tsawrhaq jawr-a de. Janrlaf baebae nga nae oe-euq tsawrhaq, nymr keuvni oe-eu tsawrhaq jawr-a. Nawr oe hawsher aqjox ghae nya laer arlawr. Nawr heugar bae cawq yawshuif yamawr-awr, Miqyaer-anr yamawr-awr arlawr, nawr yawq-ir yawqha jir yamawr taef-a. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, oe-awq laer kurcawq ma arlawr. Nar aqdui ha nae khawf maeqpyawq mawr nae khawf ngaeqcawq haw mawf mya lawr lawr. Nar teumirnae-eu ngar yawqgar yawqjawr nae aqduimaf mawr ngae aqduimaf-anr maqngaeq cawq lar ngeur nar, iqbax sharpyaeq ma de arlawr. Tov lof ya aer mir-a. Aqjeq mirnae nga aernar, tiv, bar yawtiv mir-aer maqnoeq taq nya nya arlawr. Aqsur aq nga laer lawr, hawluf ma lawr laer aerkhawf ni maqnoeq taq nya nya arlawr. Nar teumirnae aernoeq naeqlaf ngeur nar, khoerghaq ma lawr laer aer ngeur nar noeqdov lar mir-a. Nar teumirnae laf-anr nae ngaeqcawq lar arlawr, heulof-aer geuf nya taef-a. Nar tiqjeq nar, myavnuiv arlawr, pyawqka ka lawr hawrkhawf myavnuiv maqmawr maqlar nya arlawr. Nymq jir ni heumyav taef mirnae pyawqka ka-eu nar gar saef-anr janr taq heu arlawr laer saqtawq mir maqkaq le. Teumirnae maqmawr duq-ar nya arlawr. Laf-anr nae ngaeqcawq lar. Hawr nae khoernav maqtser aqgar yaerdawq khawqnymr bae bimawr le mawf mya laer ma lawr. Dawqpae pae dzaeq mya lawr arlawr. Aerkhawf ngar jawrgar oe navmaqtser, ngaq ha jawrgar oe navmaqtser, Miqyaer jawrgar oe le arlawr. Miqyaer jawrgar oe, Miqyaer mawrmawf-eu lafkhoer oe arlawr. Nymrcif tiqghaq-aer maqbof davlaf ngaq de arlawr. Ngar bisiq bigaq jeq jir ma. วันที่ 8-anr nae 10-anr arlawr, haqnar siq-anr bae ค่ายสตรี aqma yawbui arlawr, maqngeur nar aqbur-eu yawbui laer aer ma. Jav mae de arlawr, oe-awq arlawr. Mar-aer guiqlanq bisar caw mawf-eu jeq maqbof dovlaf nga. Maqbof dovlaf-eu mirnae aqma yawbui uqshoe nga nae aer-eu khoer hmq baenae guiqlanq bisar caw mawf mya. Aqjeq mirnae nga nar ghawqmya ghaq aqma yawbui teugar arlawr, aqbur deuq aqma deuq Miqyaer-anr yasiq duq lar, yasiq nya lar, danqbae lar, siqnya luf ghawq-ir taq khawf ni Miqyaer lafkhoer tiqpov ghaq par kakhof lar ghawqmyani jawr-aq. Nar teumirnae yawbui heubui gharduq guiqlanq bisar caw mawf mya arlawr. Marnymq-anr nymq aqdui ha jir sharcaw naeqlaf-awr arlawr, ngar jir sharcaw nae arlawr tiqkawv lof-aer ghaqnaq naq-ir ma mar-aer arlawr, nymq-mr jawrshar maqdov aqjeq khawf ni nga laer tiqkawv lof-aer shargawf ma arlawr. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiqma nymrcif ngaq ha cardawq shuif car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf. Miqyaer ngaq ha, ngaq ha-eu daefzir-anr nae cardawq yawshuif bidov lar lawr. Ngaq ha-eu daefzir nae cardawq yawshuif dovlar-awr nawq-anr bae bi jaceuq nya lar lawr. Ngaeq-aer jeq ngaeq-aer tiqnan sar tiqnan jaceuq nya lar taef maqlof ni yawqnan navluf bi jaceuq nya lar lawr. Teumirnae nymrcif ya lafkhoer guiqlanq huiqma yawqha navluf khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr bi keuvluf-ur. Haeqgar ngaq ha noeqkeuv mya, ngaq ha yaerdawq khawqnymr baenae ghawrtir yaef-anr nae tser-anr baenae khaqnar siq-anr aqma-euq yawbui jav mae. Miqyaer-or, haeq ngaq ha yawbui heubui lafkhoer baenae aqma ghawqmya ghaq, Miqyaer nawq-eu dawqpae larpae-awr, nawq-anr siqnya lar, nawr jawr paw ghoflar ghawqmyani mya. Teumirnae ngaq ha maqpyaeq dzae mawf nya, nawq-eu aqlaf lafkhoer anaeq mawf mir-a. Teumirnae nawr hawsav naeqlaf. Maqoe keuv maqya janr-eu minav-aer Miqyaer lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu yawqdzer dzaq-anr navluf nawr deuvpir naeqlaf lawr laer nawq-anr taesar ma. Teumirnae yawqha navluf nawq-anr yamawr, nawq nae yatanq dzoer ngaq ha ghawqmya jeq nawq lafkhoer ghaqkhav lar-eu aryamq parbi pyeuf lawr. Naqhaw nae haeqgar hawluf aqyawf nyir tiqghaq nar jawrmuiq jawrsar maqdov ngeur nar, nawr siqnya-awr uqdzanr lar ghanr nae aqkuir paeq zaq-anr keuvni, Miqyaer nawr nawq-euq muiq-eu shawr-eu miqdzaq nae maqmuiq-eu arboeq armawr teufluf-eu shiqcav maqcan muiq-eu, Miqyaer haeq maqyuf khavler muiq-eu maqaer, jawrmuiq jawrsar maqdov muiq-eu maqaer, maqmyanr kaq-aer jawrsar maqdov, tiqhaeq maqkaq jawrsar maqdov dawqtawvluf-anr baenae nawq-euq muiq shawr miqdzaq nae keuqdzae jir naeq lawr. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu shiq nae tsiqshawr naeq lawr. Miqyaer-or, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae ghawqshaq gaq naeq-awr, nawr hawteq hawpir naeqlaf siq lawr nawq tawqsar ma. Teumirnae tiqjeqpaq loq-eu jav ngeur nar khawf, Miqyaer nawr dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq parbi naeq siq lawr. Teumirnae ngaq ha nymrcif guiqlanq huiqma yawqha navluf khoertav nawq guiqlanq yawdzanr bi keuv-awr, nymrcif ghaqnaq yanaq ngae iqnan nan garni yamr yasar doer-euq myav maqtser, nawr ghaqnaq bi naq naeqlaf-awr, nawr ghaq parlanq khof naeqlaf siq laer nawq tawqsar ma. Teumirnae yufma lafkhoer khawf nawq nae yawshuif shuif laer ghae panmaeq-eu jeq zani khawf, Miqyaer nawr par sheuqghae naeq siq, nawr par panmaeq naeqlaf siq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Ok, guiqlanq huiqma arlawr yawqha navluf-anr baenae guiqlanq huiqma de arlawr, aqma yawbui-anr baenae oe-awq laer kurcawq ma. Yawqha navluf-anr baenae kurcawq ma de, oe-awq de arlawr. Ngar, heughaq nga heughaq nga laer hawtaq ma arlawr. Ok, mar nymrcif heugar nae nar, ghawq-ir ma arlawr yawqha navluf-anr bae Miqyaer guiqlanq yawdzanr keuvluf-ur laer heulof-aer arsaq saq ma arlawr. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq yawqghaq nav khoertav javluf-ur de arlawr. Aqmeq, aqmeq, aqmeq de, uqcif yawmuiq de. Aqmeq ka. Ok, mar gar nae nar ghawq-ir ma arlawr yawqha navluf-anr baenae Miqyaer bosav de. Khoernymr ngaq siqle laer, ngaq dzawq mr-eu maqngeur, nganyaf arzar ler laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernymr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawq lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zarmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zarcawv-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq-eu ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq-eu ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawr damnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq-eu ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq